Jaga aneuk, bèk main chip. Aneuk muda poh 2, poh 9 malam, culok jaroe lam darah bui. Poh 10 malam, culok jaroe lam darah bui. Maka nyang main chip, nyang main judi, han seulamat donya dan akhirat. Beutôi? Inoe beuteuga that, beutôi, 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 beutôi. Oke. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Hana teuga, beuteuga lom. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 100, boh 50 sama sajan. Aneuk muda pungo keu chip uroe malam. Duek bak keudè bak preh meunang teudong utang. Beutôi hana salah. Beutôi hana salah nyang meu'en chip singoh dalam nuraka sunat. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 100, boh 50 sama sajan. Aneuk muda pungo keu chip uroe malam. Duek bak keudè bak preh meunang teudong utang. Beutôi hana salah. Beutôi hana salah. Hai, sayang that mak droe nyang meurumpok lakoe main chip. Neupiléh lakoe droeneuh dan lakoe aneuk bèk main chip. Masalah gasien na gob bèk main chip. Beutôi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawalah, wa ala alihi wa ashabihi dzawil huda wal karamah. Amma ba'd, faqala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa fi ayatil ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wa qala Sayyidina Ali, man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhrujud dunya illa bil iman. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman thayyiban mubarakan fihi ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya mujibas sa'ilin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin, hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Phon that-that, ubé-bé na pujoe babandum geutanyoe puwoe dan geutanyoe peusampoe keupada sidroe Po teu Allah Azza wa Jalla. Allah nyang tan jaroe, Allah nyang tan gaki, Allah nyang tan bibi, Allah pula nyang tan mata. Allah meurupakan mak meutuwah zat nyang wajéb wujud, nyang hana jeuet dicukéh dan hana jeuet diraba lé tangan manusia. Allah lah yang telah menciptakan dan memberikan segala-gala, mulai daripada ujong ôk sampai troh keu ujong gaki lé Tuhan neubri hantom sunyi sabe-sabe mak meutuwah geutanyoe rasa. Tiep saát, tiep kutika, rahmat dan nikmat Tuhan sabe-sabe neupeutreun hantom pernah cre-cre sabe-sabe dilée keu geutanyoe dumna. Di antara sekian banyak nikmat Allah, Na nikmat nyang sangat agung, bahkan meunyoe luar biasa nyang patôt geutanyoe syukuri adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Karena Islam is the last religion of Allah. Islam adalah agama yang terakhir yang diturun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita-kita manusia. Oleh karena demikian, mak ayah sekalian yang dimuliakan Allah, syukurlah nikmat Allah nyang ka lheueh neubi keupada geutanyoe dumna. Kiban cara kamoe syukur, Teungku? Neubi mata mak beuneutem jak beuet, neubi paleuet abu beuneutem meudoa, neubi até mak meutuwah beusabe-sabe taingat keu Allah, neubi babah cupo bék teuga that bak neumeusarapa. Neubi gaki beutatem, neubi jaroe beutatem meuseudeukah, neubi gaki beutatem langkah bak dakwah nyang lagée nyoe rupa. Mudah-mudahan masyarakat gampông Kaju nyoe, dusun Lam Ateueng, ya. Ha? Dusun Lam Bateueng. Dusun Lam Ateueng aju nam blang keudeh. Dusun Lam Ateueng nyoe beutem ureuëng nyang syukur nikmat Allah. Ronoe aman. Kemudian rahmat dan sejahtera sama-sama geutanyoe atô. Kemudian geutanyoe mempersembahkan kepada penghulu alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah seorang nabi yang patut kita contohi. Beliau adalah seorang rasul yang wajar kita teladani. Beliau merupakan raja jin, raja insan, raja alam ban sigom donya. Neupeugét langét lé Allah, neupeugét bumoe lé Allah mak meutuwah nyoe banmandum gara-gara Muhammad nyang geutanyoe peuringat bak malam nyang berbahagia nyoe. Apa kata Allah dalam hadis kudusi? "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lamma khalaqtul aflak." Kalau bukan karena engkau, hai Muhammad, han lôn ciptakan langét ngon bumi, han lôn peugét laôt ngon darat, han lôn ciptakan lat batat, kayée batée, leumo kaméng, manok asée, gajah guda, ini itu, apa lahu, apa lambak, apa geuntée. Lalat pijit gutée, uroe malam, inong agam, putéh itam, cangguek purée. Allah peugét mandum gara-gara Muhammad nyang geutanyoe peuringat bak malam nyang berbahagia nyoe. Ya Allah, deungon maméh lisan lôn tuan sebagai tamu istimewa bak malam nyoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, kepada masyarakat gampông Kaju umumnya, wabil khusus dusun nyoe. Neubi, ya Allah, kamoe singoh watée neubangkét bak uroe kiamat. Neupeuleupah kamoe, ya Allah, bak ulée titi. Beusajan Nabi Sayyidil Mustafa, beuseumpat kamoe jieb ie mon hayati, beusajan Nabi nyang that mulia. Kemudian rahmat dan sejahtera sama-sama kita sampaikan kepada para al-sahabat beliau, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin atawa ulama yang mutaakhirin, ulama-ulama salaf, ulama-ulama khalaf, ulama-ulama yang mu'tabirin, ulama-ulama azwaja, ahli sunnah wal jamaah nyang tinggai sidroe sapat teuk di atas permukaan bumoe nyoe. Ho neuh mak, ho neuh ayah, marilah rakyat Aceh uroe nyoe nyang ka reuloh tapeugét, nyang ka gét marilah tajaga. Meunyoe rakyat Kaju ukeue peureulée beugét, marilah taseutôt para alim ulama. Bék hina-hina ulama, bék caci-caci maki ulama. Boh yum gurée nyang na lam gampông, boh yum imum nyang na lam dusun. Kana neupeugah mak meutuwah ayah nyang berbahagia, harga gurée han sama lagée yum tempe, harga padi han sama lagée yum saka. Neupeubeuet aneuëk geutanyoe mak meutuwah cukup brat ikhlas hati, napi na cit siapa jahé lam gampông Teungku Item Seurapa. Bék bangka hayeue geutanyoe ka hebat, gurée di teumpat le that ureuëng hana lé geuniet na. Bék bangka meuturi ngon gurée seumeubeuet mahalli, tapi lupa diri keupada gurée nyang pernah seumeubeuet aleh ba. Mudah-mudahan masyarakat gampông nyoe ureuëng nyang sayang, ureuëng nyang cinta keupada ulama. Bahkan apabila tadeungoe ulama Aceh neuwoe bak Allah hana meurasa gundah, apabila ulama ka neuwoe bak Allah hana meurasa seudeh, nyoe neuancam lé Nabi. Apa kata Nabi? "Man lam yahzan li mautil alim, fahuwa munafikun, munafikun, munafikun." Qalaha thalatha marratin, kata Nabi. Apabila umat lôn dideungoe ulama ka neuwoe bak Allah, tapi hana meurasa seudeh, hana meurasa gundah, maka dia merupakan fahuwa munafék, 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 munafék. Lhée goe neukheun lé Nabi. Maka mak meutuwah nyang Allah muliakan, apabila tanyoe tadeungoe ulama neuwoe bak Allah, beumeurasa seudeh, beumeurasa seupi, beumeurasa sunyi keuhilangan ulama geutanyoe. Mudah-mudahan masyarakat gampông nyoe ureuëng nyang selalu sayang dan cinta kepada alim ulama. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, takzim yang mulia dan yang terhormat, terutama sekali kepada seluruh banmandum gurée-gurée, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan pesantren yang hadir atawa yang hana. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Mukim gampông nyoe, Bapak Keuchik, Bapak Sekdes, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha-tuha bandum saudara. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Imum Gampông, Teungku Imum Dusun. Kemudian yang mulia dan yang terhormat, wabil khusus kepada pemuda dan kepada pemudi gampông nyoe. Luar biasa aneuk muda gampông nyoe, mak meutuwah. Dihias panggong begitu indah kayak pelaminan malam pertama. Bungong rot noe geupeuduek cukup lagak bungong, geupeugah nyoe jabol, janda bolong. Rot noe geupeugah jaka, janda kaya. Rot keue barô jamis, janda miskin. Luar biasa keukompakan aneuk muda gampông nyoe. Lôn meudoa bak Allah, neubi ya Allah aneuk muda gampông nyoe beulagée u muda, kilét meunyum, asoe cukup brat meuharga. Bék aneuk muda gampông nyoe lagée uriek, kilét bée cueng, asoe bée tungkiek. Luar biasa keukompakan aneuk muda gampông nyoe. Beuneubi ya Allah, beusabe-sabe kompak bak dakwah, beusabe-sabe seumangat bak dakwah, bék kompak jeuet Teungku Imum meu'en chip bak wifi sideh di jalan. Alhamdulillah. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada sahabat kerabat ulôn tuan. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada nyang meukat boh jagong, nyang meukat boh kumbong, dan nyang meukat boh jagong. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada operator sound. Alhamdulillah, sound malam nyoe luar biasa neubi lé Allah. Luar biasa suara sound malam nyoe. Nyang ka jeuet lagée nyan operator sound. Bék cukeh nyoe, cukeh jih, cungke nyoe, cungke jih. Bék lé lôn ka jeuet lagée nyoe. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada protokol. Alhamdulillah, protokol malam nyoe kayak malu-malu, kayak malam pertama. Seulama lôn dakwah malam nyoe hana piôh-piôh mak. Protokol malam nyoe payah musom likot pintoe lé pakon hom. Lakée meu'ah, mungkin beliau besar kemaluan, oh, besar kemaluan keuh, raya malée maksud jih. Raya malée beliau, insya Allah ukeue hana lé raya malée. Kemudian yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak malam nyang berbahagia nyoe mak, lôn tuan jiôh-jiôh lôn tuan langkah. Sideh di Kabupaten Pidie, Kecamatan Muara Tiga, Laweueng, Desa Masjid. Alhamdulillah mak, lé panitia ka treb geuhubungi lôn. Lôn tanyong bak panitia, pat neucok nomor lôn, geuseuôt bak YouTube Teungku. Peue kheun YouTube, peue YouTube? Bak YouTube Teungku geu-eu lôn geupeugah. Alhamdulillah mak, lôn bak lôn woe di Aceh Selatan, malam nyoe ka meurumpok ngon droeneuh di Gampông Kaju. Malam singoh malam Senin di Lhok Kaju. Nyan kalon, malam nyoe di Kaju, malam singoh Lhok Kaju dakwah Gampông Lhok Kaju, Kecamatan Indrajaya, Caleue. Sampai habéh mak keudeh. Alhamdulillah malam nyoe mak, sigohlom jiôh bak ulôn tuan beurangkat, sigohlom cepat-cepat bak ulôn tuan bicara, teuleubeh dilée lôn tuan tanyong, kiban malam nyoe Teungku Sunardi peugah haba mak, peue beukreueh-kreueh aju, peue beuleumiek. Ureuëng agam iem siat hana peureulée kreueh bak gata. Keuneuk madit ngon mak kusiat. Eh keunoe mak, eh halo, eh keunoe. Malam nyoe peue beukreueh-kreueh tapeugah haba, peue beuleumiek. Ka seuôt kah hai syèk, mantong ubeuet mantong peureulée kreueh kah. Bak ma kutanyong. Eh keunoe mak, peue beukreueh-kreueh, peue beuleumiek. Oke, peue beupanyang malam nyoe, peue beupaneut. Na neukalon ureuëng agam seulera ureuëng inong dusun nyoe beukreueh panyang lom. Pakon kuto that ulée nyang ko. Sapeue hana tapeugah, reumbang tapeugah rambong deungoe, bang-bang tapeugah bangbong deungoe, panggang tapeugah punggong deungoe. Maksud beukreueh-kreueh bèk ateueh mimbar Teungku, teungeut kamoe beuhambo lagèe na Teungku. Kon nyoe mak. Alhamdulillah. Makna beupanyang Teungku peugah haba, bék Teungku peugah haba 20 minét, 30 minét Teungku treun. Kamoe keucewa Teungku. Dari rumoh meujak keunoe Teungku meutinggai linto Teungku. Kan teungoh keudroe linto lôn hanjeuet geudeungoe dakwah, pakon overdosis. Goga, malam nyoe peue poh dawoe? Ureueng inong peue poh dawoe? Kah neuk poh 1? Oh, kayue dakwah bak ayah kawak ulôn. Poh 1 yue dakwah gob. Iro mak? Poh 3. Oh, ya, oh, ya dakwah beulako, oke. Poh 3 yue dakwah. Ho ka bagi si. Malam nyoe lôn kontrak peusewa. Oh, meunyoe sewa jeuet. Bukai lé. Gampông lôn tuan mak lôn peuturi droe lé bacut. Pertemuan malam nyoe mak meutuah beujeuet keu saudara geutanyoe. Sigoe-goe neujak gampông lôn teuk neutelepon lôn. Nomor jeuet neucok bak YouTube. Ha, buka. Lôn mak meutuah lahé sideh di Laweueng. Awai na lôn jak beuet siat bak Allahyarham Abu Nuslimem. Ya. Rumoh ulôn tuan i sampéng Guha Tujoh. Na tom deungoe Tujoh? Hai na tom deungoe Guha Tujoh? Ata inoe ka dumpeue tujoh, langét tu su'ut, tinggai su'ut tujoh tok. Langét tu joh, bumoe tu joh, nuraka tu joh, aulia tu joh, awak peulara burông, burông tu joh, pancuri gampông nyoe, pancuri tu, nyan Teungku Imum, pancuri tujoh bah inoe. Buka. Ie neupeutreun lé Allah mak lam donya nyoe tu tujoh ie neupeutreun lé Allah. Contoh, i langét Allah peutreun ie lhée boh. I bumoe Allah peuteubiet ie peuet boh. Peuet tamah lhée padum? Tujoh. I langét nyang peurtama Allah peutreun ie, yaitu ie, peue ie kupi kah? Pane kupi langét, soe warkop langét. Nyang peurtama Allah peutreun ie dari langét, yaitu ie salju. Salju i kaju hana itreun. Daerah Laweueng alhamdulillah ka harôh sineuk-neuk. Nyang keudua, Allah peutreun ie dari langét, yaitu ie ujeuen. Ie ujeuen nyang treun dari langét neupeugah lé ulama jeuet keu ubat trang até. Kadang-kadang aneuk geutanyoe lam rumoh tangga teungiek-ngiek BO alias peurake lok gong lom. Nyan beuleu neujok ie ujeuen hai mak na trang até aneuk neuh. Kadang-kadang poh 2 malam rhot ie ujeuen ateueh tampông geureudum. Cok aneuk bak mat bak takue peuhah jeuneula silak ha babah. Insya Allah meunyoe han carông bangai lom. Nyang keulhée Allah peutreun ie dari langét ie embun. Keunoe. Ie embun nyang Allah peutreun dari langét keunoe u bumoe neupeugah lé ulama jeuet keu ubat rapoh tuleueng, jeuet keu ubat layée, jeuet keu ubat lapée, jeuet keu ubat kong tuleueng. Lakée meu'ah mak. Kadang-kadang na ureueng syiek droe na alakon droe i rumoh. Nyang ka layée, nyang ka lapée, óh beungoh mat tulak ngon harko, hue lam blang dan indrang blang hue. Insya Allah mak puléh, meunyoe han puléh, maté dua peue sagai. Bukai lé. I bumoe Allah peuteubiet ie peuet boh. Toto Teungku, nyang peurtama i bumoe Allah peuteubiet ie, yaitu ie bubuk ie kulah. Nyang peurtama yaitu ie mon, nyang keudua ie krueng, nyang keulhée ie mata ie, nyang keupeuet ie laôt. Dalam kitab neupeugah, tujoh boh ie nyan nyang paleng gét, nyang paleng thiet taseumanoe manyét ngon ie laôt. Teungku, daerah kamoe seumanoe manyét Teungku ngon ie mon Teungku. Jeuet, sah, hana peue-peue. Tapi nyang leubeh gét seumanoe manyét ngon ie laôt. Pakon eungkot masen han brok-brok pakon? Pakon eungkot masen han brok-brok? Kana keunong sira ngon ie laôt. Nyang keujeuet Pak Geuchik Teungku Imum, teukeudi na maté ureueng dusun nyoe ukeue, cok peuék lam moto 300, mé Kuala, Syiah Kuala, keudeh ie laôt teumanoe. Insya Allah aman. Ka, nyang peureulée lôn peugah mak meutuah nyang Allah muliakan. Ie tujoh teumasok guha nyang na i Laweueng, Guha Tujoh. Kan turi mak profil lôn. Ka, buka. Malam nyoe sama-sama tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang peurtama sekali Teungku Aneuk Miet, bék peugah haba. Teungku Aneuk Miet bék syen keunoe, syen keudeh, grup keunoe, grup keudeh, duek beuteunang Teungku Aneuk Miet. Peugah haba jeuet, tapi syarat jih bék teubiet su. Peugah haba jeuet, tapi bék teubiet su. Bukai lé. Malam nyoe sama-sama tanyoe tapeurayeuk ureueng nyang pernah neupeurayeuk lé Allah. Tapeugah ilée profil Nabi. Soe nan Nabi geutanyoe? Nan Nabi geutanyoe Muhammad, aneuk Abdullah, ayah Abdullah, bunda Siti Aminah, lahé di kota Makkah, wafat kota Madinah. Semenjak Nabi Muhammad umu 2 buleuen dalam kandungan, Abdullah neuwoe bak Allah. Lahé lah Muhammad keunoe u donya, Neumeuudeb ngon Aminah seulama 6 thon, juga Aminah neuwoe bak Allah. Beurarti Nabi Muhammad dalam jangka 6 thon ka jeuet keu aneuëk yatim piatu. Na seudeh mak? Na seudeh mak? 2 buleuen dalam kandongan meuninggai ayah Muhammad. Sehingga bak saboh uroe Nabi Muhammad neumeu'en yue bak keuruma deungon sahabat, deungon karabatnya. Tiba-tiba troh Aminah, neuhôi lé Aminah, "Muhammad!" "Na lôn, Bunda." "Jak woe Muhammad, ka seupôt." "Bunda, lôn keuneuk tanyong sikrek bak droeneuh, Bunda." "Jeuet, Muhammad." "Bunda, kiban hi Bunda wajah ayah lôn? Kiban hi Bunda wajah ayah lôn? Igab laén na ayah, seumeuntara lôn hana ayah, Bunda. Kiban hi wajah ayah lôn, Bunda? Na lagak, Bunda? Na ganteng, Bunda?" Siti Aminah watée neudeungoe lagée nyan mak meutuwah, beukeuping-keuping até geuh, hanco. Itanyong lé aneuëk geuh, "Kiban hi wajah ayah?" Beunan kheueh mak meutuwah seudeh, yaitu Aminah. 2 buleuen dalam kandongan, wafeuetlah ayahnya. Neuseuôt lé awak droe gampông Kaju, "Teungku, lôn seudeh jih, Teungku. 2 buleuen, Teungku meutuwah, kukandong, Teungku meutuwah. 2004, Teungku, di ék tsunami, Teungku. Lakoe lôn meuninggai, Teungku. Lôn kuplueng u glé, Teungku. Sira kuplueng, Teungku, lam kandongan lôn, Teungku, na aneuëk ku, Teungku. Uroe nyoe aneuëk lôn, Teungku, han ituri kiban ayah, Teungku. Nyang na ituri, Teungku, ié tsunami, Teungku." Hai, seudeh-seudeh tanyoe beda that ngon Aminah. Andai kata mak meutuwah bak saboh uroe itanyong lé aneuëk bak droeneuh, nyang jih meuninggai 2 buleuen cit lagée Nabi Muhammad lam kandongan. Iseuôt, itanyong lé aneuëk, "Mama." "Na lôn, aneuëk." "Mama, adék pingin tanyong sikrek jeuet?" "Jeuet, aneuëk." "Mama, kiban mak hi ayah lôn? Mama, lôn kangen pingin kulihat ayah, Mama." Neuseuôt lé awak droeneuh, "Aneuëk meutuwah, tunggu sebentar." Ho neujak? Neujak tamong lam kamba, peubuet. Neujak cok foto. "Aneuëk, nyoe aneuëk ayah, aneuëk meutuwah, nyoe wajah ayah kah, aneuëk, sigohlom tsunami neuëk." Ijak aneuëk ijeungeut. "Nyoe mak ayah lôn nyang mesé nyoe. Nyoe, teuma mesé lagée mesé kompeni Belanda jameun nyoe." "Adak lagée nyan, nyan geuh ayah kah." "Mama, ganteng ayah mak." "Teuma meunyoe ganteng, pakon jeuet geutem ngon droe mak tancoh hi neuh?" "Alah, ya neuh, kupelet di jameun. Kuboh doa neuh, hong sigrek-grek pucok labé lawan nyan nyang kuploh aneuëk meutuwah." "Mama, lagak mak ayah." Nyan kalon. Yatim-yatim aneuëk geutanyoe mak meutuwah, walaupun ayah ka meuninggai donya. Na Instagram, na Twitter, na WeChat, na WhatsApp, na Facebook, tacok foto tapeudeuh bak aneuëk. Sementara Siti Aminah, ayah meutuwah yang Allah muliakan, dikala ditanyong lé Muhammad, "Bunda, bagaimana wajah ayah, Bunda? Bagaimana wajah ayahku, Bunda?" Nabi Muhammad bak watée nyan seudeh karena Aminah hana foto lagée foto jameun nyoe mak meutuwah. Nyan keuh nyan profil Nabi. Maulana tanyoe 2 buleuen dalam kandongan meuninggai ayahanda. Nyan ban profil Nabi Muhammad. Teungku, peue hikmah tapeugah khanduri maulud? Nyoe nyang peureulée. Neupeugah di dalam kitab, hikmah peugöt khanduri maulud limong boh mandum. Nyang peureulée that. Hikmah peugöt khanduri maulud limong boh mandum. Keunoe, toto. Yang pertama, hikmah peugöt khanduri maulud, di sinan terjadi bi-bi makanan. Lakée meu'ah bak geuchik, Bu Imum. Na neubi-bi makanan meunoe sinoe? Hai, na peuteubiet maulud u meulasah meunoe? Na bagi-bagi makanan? Na. Tanyong lé awak droe, "Teungku, bagi-bagi makanan lam agama na geuyue?" Ubé raya geuyue. Ha? Ubé raya geuyue. Apa komentar Imam Syafi'i dan Imam Yafi'i dalam kitab I'anatut Thalibin? Apa kata Imam Syafi'i? "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana wa tahayya'a lahum ta'aman wa amalan hasanan, yab'atsullah yaumal qiyamah ma'as siddiqin wa syuhada'i was salihin," kata Imam Syafi'i. Sibarang kasoe di gampông Kaju, gampông Lam Ateueng, sibeudôh sidroe ureuëng jak peusapat ureuëng lam duson, Teungku Imum peusapat ureuëng, Pak Geuchik peusapat ureuëng, aneuëk muda peusapat ureuëng, ureuëng tuha peusapat ureuëng, Geupaksa teh peusapat ureuëng, troh bak meulasah bagi-bagi makanan. Nyoe kata Imam Syafi'i, "Yab'atsullah," Allah bangkét ureuëng nyang peusapat ureuëng nyan bak uroe kiamat mak meutuwah, sajan ureuëng nyang benar-benar, sajan ureuëng nyang maté syahid, dan sajan ureuëng nyang saleh-saleh. Nyan kalon, nyan kalon. Aneuëk muda peusapat ureuëng meunoe sinoe. Nyoe neupeugah lé Imam Syafi'i, bak uroe kiamat ureuëng nyan akan neupeutamong beuseurta ureuëng nyang maté syahid. Ladôm hana peusapat ureuëng, beu-o mulod, nyoe watée maté kon sajan ureuëng maté syahid, tapi sajan ureuëng maté jaheun. Tinggai piléh tok. Nyan kalon. Teungku, na ayat bagi-bagi makanan geuyue lé agama? Na, simak. Ujong tok tacok. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Adakah engkau tahu, hai Muhammad, siapa pendusta agama, siapa penipu agama, siapa pembohong agama? Mereka punya kekuatan, mereka punya kekuasaan, mereka punya harta melimpah ruah, mereka geuék moto CRV nyang meukilat. Rumoh di Lhok Kaju begitu meutingkat. Péng mak meutuwah dalam mari begitu banyak melipat-lipat. Pak istri kadang-kadang tidak cukup satu cari empat. Beutôi? Ah, beutôi raya that. Tapi hantom pernah geubi bu kepada fakir dan miskin. Hantom pernah geubagi makanan kepada fakir dan miskin. Makanya mak, hikmah maulud yang pertama di sinan terjadi bagi-bagi makanan. Nyang keujeuet óh lheueh peunikah aneuëk, sunat lam agama bagi-bagi makanan. Lheueh peunikah aneuëk, sunat lam agama peugöt pesta, basa Arab geukheun walimatul urus, sunat. Pakon sunat peugöt walimatul urus? Karena di sinan mak meutuwah terjadi bagi-bagi makanan. Keu soe tabagi? Kepada fakir dan miskin. Maka salah that uroe nyoe di Aceh, salah that uroe nyoe di Kaju, geupeukawen aneuëk, geusie leumo limong boh, geusie unta lhée boh, geuundang jamé 50, geuundang jamé 5000. Geutanyong lé Pak Geuchik, "Padum droe jamé kali nyoe?" "5000, Pak Geuchik." "5000." "Heeh, Pak Geuchik." "Ah, padum droe na ureuëng gasien?" "Ureuëng gasien lôn undang 100 droe." "Ah, laén?" "4900 droe ureuëng kaya." Salah! Itu salah. Nyang beutôi kiban, peugöt pesta aneuëk, undang ureuëng kaya 1000, undang ureuëng miskin 4000, karena sinan terjadi makanan mak meutuwah. Ilôn uroe nyoe hai ilôn pike. Watée peugöt pesta aneuëk lam gampông, ha, gak bisnis dan. Na habéh péng kadang-kadang geukheun lé Sigam, "Hai mai, nyoe tapeugöt pesta kon kot le habéh péng 50 juta, kiban cara tahôi ureuëng kaya na iwoe péng 100 juta." Geumeulaba sinan Teungku. Makanya dalam agama, pakon sunat lheueh peukawen aneuëk, sunat peugöt walimatul urus, peugöt pesta, karena sinan terjadi bi-bi makanan. Salah that droeneuh mak nyang neupeukawen aneuëk. Óh uroe ka siap awak droe ngon bajée mak linto dara barô, eh? Ha, peubajée-bajée suzoya lagée almarhumah Suzana. Alah ka keunong tai syék saboh lam keutiek. Ha, ka teuduek ateueh keurusi keu meja sinan lagée eungkong yoh keu keulanteue. Awak dok Peurancih laén lom. Awak dok Peurancih laén lom. Watée lewat jak ureuëng gasien geusöm sie dari meja geupeutuyuek meja. Nyoe salah. Watée troh bapak-bapak, watée troh toke-toke, watée troh ureuëng kaya, lam mari sie gacok ateueh meja geupeuduek. Ka geuwasi, beutôi bukon? Hikmah yang pertama, maulud yang pertama hikmahnya, yaitu di sinan terjadi bi-bi makanan. Maka na ureuëng peugah Teungku, hanjeuet khanuri maulud mubazir. Damé khanuri maulud keunoe mubazir. Mubazir khanuri maulud, watée tamé keunoe tapi ateueh becak, tajak hua, tajak ru lam neuheun, itu mubazir. Tapi watée kana khanuri maulud bak meulasah, cok sie culok lam babah aneuk yatim, cok sie culok lam babah Teungku Imum, cok sie culok lam babah aneuk muda, mubazir. Makanya bék peugah-peugah khanuri maulud mubazir, geuyue lam agama. Itulah yang pertama. Hikmah maulud yang kedua, dengan sebab peugöt khanuri maulud mak meutuwah yang Allah muliakan, di sinan terjadi mak meutuwah silaturahmi. Nyoe bukon? Dusun peue lé nyoe? Lam Ateueng. Lam Bateueng. Oh, bak dusun Lam Bateueng takhanuri maulud, dusun-dusun nyang laén diundang. Nyoe bukon? Alan droe nyang neupeugöt, yaitu maulud di rumoh. Neuhôi miwai Lhok Kaju, neuhôi miwai neuheun, neuhôi miwai Beurawe, neuhôi miwai lam peue, lam Dingin, neuhôi miwai lam Panaih. Pokok jih meusapat sinan. Silaturahmi na geuyue lam agama. Ubé raya geuyue mak meutuwah. Apa kata Allah? "Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaikum," kata Allah. Wahai Muhammad, wahai hamba lôn, gata bék meucre-meucre, gata bék mupake-mupake, gata bék meudawa-meudawa. Bahkan Nabi neuancam, "La yadkhulul jannah qati'ur rahmin." Tidak akan pernah masuk syurga ureuëng nyang koh-koh silaturahmi. Beurayeuk that jeuet seuruban, meumayang that jeuet geupiah, beutitol hebat that cit, tidak akan pernah masuk syurga ureuëng nyang koh-koh silaturahmi. Lakée meuáh tim seh, nyang jeuet keu tim seh lam gampông ukeue, bék mupake sabe keudroe-droe, partai boleh berbeda, bendera boleh berbeda, peue bak beuringén, peue lungkée keubeue, peue lungkée gajah, peue lungkée cagée. Tapi bék meulho sabe keudroe-droe. Beutôi? Lagée awak nyang meulho sabe keudroe-droe. Di Aceh mupake sabe keudroe-droe. Ka lewat bak anggota dewan mak. Hah? Ka lewat anggota dewan. Tacok HP tatelepon teuk. Tatelepon. Hék tapeujuang. Ikheun lé HP laju. Nomor yang Anda tuju sudah di luar jangkauan. Tunggulah 5 tahun ke depan. 5 thôn keu yue preh. Nyang paleng le koh silaturahmi lom ureuëng inong. Lakée meuáh mak. Hai. Lam pruet ureuëng inong na Asmaul Husna, rahim kheun. Rahim kasih sayang, maka bék koh-koh silaturahim. Lam pruet ureuëng inong, makanya pruet nyang paleng mulia di donya nyoe pruet ureuëng inong. Pakon kamoe agam mak pruet kamoe hana mulia, kareuna kamoe hana rahim. Andai kata kamoe rahim mak, na rahim, pasti kamoe melahirkan jih lagée droeneuh. Makanya pruet nyang paleng mulia mak pruet ureuëng inong, kareuna mulia pruet ureuëng inong, meupeudeuh-peudeuh pruet teuh lawét nyoe. Tajak u Sabang peudeuh pruet awak India, cantik-cantik bajée keu pruet. Nyan kalon mak, mulia that-that bék koh-koh silaturahmi. Nyang paleng le koh silaturahmi lam gampông ureuëng inong. Kak ngon aduen, adik aduen dua geuh. Toe-toe rumoh. Ibeudôh manok akak, ya toh ék bak rumoh adik. Sigoe toh ék peumeuáh, sigoe dua goe peumeuáh, lhée goe hana peumeuáh. Icok sikin pram roh manok putôh takue. Putôh takue. Geujak akak, neumupake laju. Ka tem koh pat ku manok lôn, hana utak, hana pikeran, hana ulée, hana ulée, hana ngon badan geujak-jak. Ka tem poh manok lôn, bibi kah. Geumupake dua. Meunyoe lagée nyoe ka poh manok lôn, mam geutanyoe hana gét lé dua. Maté kah bék kajak, maté lôn bék kujak. Meusigoe maté, meusidroe hana saja. Nyan kalon, nyan kalon, nyan kalon. Ibeudôh manok, ibeudôh manok ié. Eh, hai, kok bangai cupo nyang gara-gara ék kée geumupake dua geuh. Bék koh-koh silaturahmi lam gampông syedara meutuwah. Nam phon mak, itulah hikmah nyang keudua. Hikmah nyang keulhée peugét khanduri maulud peue ta Teungku? Deungon sabab tapeugét khanduri maulud mak meutuwah, di sinan teujadi santunan aneuëk yatim. Lakée meuáh Teungku Imum, na santunan di gampông nyoe? Meunoe uroe kan? Alhamdulillah, peugét santunan yatim mak meutuwah. Aneuëk yatim meurupakan aneuëk geunaséh Rasulullah. Sayangi aneuëk yatim nyang na lam gampông. Gampông apabila na aneuëk yatim tailanya hana tapeureumeun, gampông nyan akan geulaknat lé Allah. Leubeh-leubeh tanyoe mak meutuwah, gampông nyang memang cukup rayeuk musibah watée tsunami, tapeumakmu gampông aneuëk yatim, bék hina-hina aneuëk yatim. Sehingga Allah neuancam, "Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Adakah engkau tahu siapa pendusta agama? Adakah engkau tahu siapa penipu agama dalam gampông? Mereka punya harta dan kekuatan, tapi hantom pernah dipeureumeun aneuëk yatim. Keunoe. Nyang geukira aneuëk yatim, maté ayah. Nyang geukira aneuëk yatim, maté ayah. Maté mak Teungku, hana kira aneuëk yatim. Pakon Teungku? Kareuna ayah ureuëng nyang mita nafakah lam rumoh tangga. Mamak, mamak hana mita nafakah. Igobnyan dapur, sumur, kasur. Hai, kasur maksud jih geupeubeureh kasur, biasalah. Ilôn hem liam pucap. Nyan kalon. Makanya mak meutuwah, maté ayah geukira aneuëk yatim. Adalah ayat kiban geusebut. Ayat kiban geusebut. Kiban geusebut. Lam ayat geusebut, "Ara'aital ladzi yukadzibu, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Hana geukheun, "Fadzalikal ladzi yadu'ul muntui." Yatim geusebut. Ka. Maté ayah baru kira aneuëk yatim, maté mak hana. Nyang keudua nyang geukira aneuëk yatim, 15 thon u yup. Teungku, i kamoe Teungku nyang ka meusé-meusé nyan hana kira lé yatim. Hana, pakon? Ka ék Teungku yatim aneuëk gob lom. Maka nyang geukira aneuëk yatim 15 thon u yup. Dalam kitab Jauhar Mauhub karangan Syekh Abdurrahman Al-Kantani, lam kitab nyan neupeugah, Apabila tasantonan aneuk yatim, geuyue geusuek ulée mak dari kuduk u talak. Keunoe kalon ileumé. Apabila tasantonan aneuk yatim ayah abu, dari kuduk u talak. Nyan meunyoe aneuk yatim. Meunyoe aneuk buntui, dari talak u kuduk. Nyan kalon. Maka lagée mah bak si, watée ék aneuk yatim ateueh panggong, ateueh mimbar, sigohlom uet ulée, sigohlom sapoh ulée, tanyong ilée. Neuk, na lôn Pak Geuchik. Ikah maté ayah peumaté mama, lôn Pak Geuchik hana ayah. Mat bak kuduk, geusuek. Baca seulaweuet dah suek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala, hanjeuet seulaweuet teungku. Oh, baca Allahumma laka sumtu wa bika amantu, jeuet cit na peue. Hai daripada hana laén, nyan. Alang tanyong lom, kah aneuk soe hana, lôn Pak Geuchik hana mama. Nyan berarti dari talak. Tanyong lom nyang keulhèe, kah aneuk soe hana, lôn Pak Geuchik hana ayah dan hana mama. Mumang Pak Geuchik, kiban geusuek. Hai geupeukeulék, taka yue dari kuduk. Hoyong aneuk yatim, mumang aneuk yatim. Ka ilée, nyang keupeuet, kah aneuk soe hana, lôn Pak Geuchik mantong mama, mantong ayah. Peubuet kayée keunoe, hawa ku ija krong ngon amplop, trôn keudeh. Meudoa ukeue maté ma kah bah? Ah, jeuet Pak Geuchik. Nyan mak nyang kira aneuk yatim. Nyang kamoe, pakon aneuk yatim geuyue geusuek ulée dari kuduk talak, pakon, pakon? Neupeugah lé agama alasan aneuk yatim hanjeuet tangah lé. Sabab nyang le teumangah nyan ureuëng le meulakée, beutôi? Kucok droeneuh mak ban meukawen kumé bak su zuya. Nyan mata u langét. Nyan pakon? Makanya aci cok aneuk yatim. Lakée mah mak. Kadang-kadang droe hana lé suami ka neuwoe bak Allah, aci cok aneuk yatim. Cok aneuk yatim neumé lam toko sigoe-goe. Nyan droe ikeue aneuk yatim neuhue. Nyan aneuk yatim ho ulée. Mama, bloe mainan keu adek. Mat bak kuduk tukui, tukui, tukui. Hue lom. Mama, bloe bajée boh imbong-bong keu adek. Mat bak kuduk tukui, tukui, hana yah geuh, hana yah geuh. Tapi meunyoe hana mak, na yah, nyan na tukang mita nafakah. Teungku teuma walaupun na ayah, teungku hana mama, kon seudeh cit. Oh, mudah. Meunyoe mak le tamita laén, babak simpang kaju peuet-peuet na cit saboh teuk tamita. Nyoe susah yah, mak ayah hana. Bukai lé. Teungku, aneuk yatim geuyue santonan, beutôi. Aneuk zina teungku, nyoe lagée mah that, lagée mah. Aneuk zina mak na saboh peundapat ulama, nyoe lagée mah. Ijih meunyoe beda peundapat hal biasa. Nyang karu lam gampông mak beda peundapatan. Beutôi? Kon beda peundapat lam gampông, beda peundapatan. Makanya jih beda peundapat hormati. Lagée contoh pakai cadar. Nyang sôk-sôk cadar, bék hina nyang hana sôk cadar. Nyang hana sôk cadar, bék hina nyang sôk cadar. Bék tajak kheun lagée nyoe, "Peue sôk teuma cadar? Igoe boneng." Peue sôk teuma cadar, muka ilôn that muon. Bék, bék, beda-beda peundapat. Bukai lé. Nya, kamoe mak beda peundapat. Ka. Na saboh peundapat, aneuk zina leubeh yatim daripada aneuk yatim. Pakon? Aneuk yatim walaupun ka yatim pernah ada ayah, tapi aneuk zina selama-lamanya tidak ada ayah. Teungku, keupeue teungku peugah nyan? Nyoe untuk lôn peuék aneuk zina, bék hina-hina. Itanyoe seumarangan that tahina aneuk zina. Lewat aneuk zina ikeue rumoh geutanyoe, takheun lé nyoe, "Hei, hai, syeuruga han, neuraka tan, neuraka tan, syeuruga han." Soe peugah aneuk zina han tamong syeuruga? Soe peugah? Ateueh nama lewat aneuk zina ka lé, "Hei, hai, syeuruga han, neuraka tan, syeuruga tan, neuraka han." Ibeudôh aneuk zina telepon bos. "Assalamualaikum, Bos." "Waalaikumsalam." "Awak lam ateueng dihina tanyoe, ipeugah syeuruga han, neuraka tan, syeuruga tan, neuraka han." Hana peue bak, ipeugah tanyoe hana syeuruga han, neuraka, neuraka han cit. Ibeudôh aneuk zina, mak meunjak cue teuk leumo Teungku Imum. Leumo Teungku Imum icue. Dua boh icue. Geukheun lé Teungku Imum, "Ho, keupeue ka cue leumo lôn?" "Ho, cit kujak, syeuruga han, neuraka tan." Hai peue iduek lom teuma nyoe hana syeuruga, keu cuma cue keudroe. Maka bék hina-hina aneuk zina. Aneuk zina hana salah. Soe cit salah teungku? Ayah. Ayah juga hana salah. Pakon? Khilaf watée jak Pasé Putéh. Khilaf bak duek-duek, duek hom hai lah. Soe cit salah? Mak. Mak juga hana salah. Pakon? Wawon. Wawon, po dua uroe wawon. Mak hana salah, aneuk hana salah, ayah juga hana salah, dengan catatan geutobat ureuëng nyan, bék hina-hina. Lakée meu'ah, cuma aneuk zina peuet boh hana. Aneuk zina peuet peukara putôh jih. Ka, nyang peurtama ijih hana bin. Lagée lôn tuan, Teungku Sunardi hana iboh bin goh cit. Bukai lé, aneuk zina nyang peurtama hana bin, nan turi bin mak. Atai seulawah. Kon bin nyan, makna bin nyan nama orang tua. Makanya meunyoe meuninggai aneuk zina, cara samadiyah Teungku Imum, ila hadratil arwahi ruhi khususan bin titik, titik, titik. Nyang keudua, aneuk zina jih hana teujadi hubungan keuluwarga, hana pacut, hana pacik, hana miwa, hana in, hana jih. Nyang keulhée, aneuk zina jih mak meutuwah teukeudi lahé inong hana tukang dong wali nikah. Nyang keupeuet, andai kata jih ayah ureuëng kaya di Aceh, maté ayah, hana keunong harta pusaka ataupun harta tirkah geuheun. Nyan peuboh macam. Keupeue Teungku peugah nyan? Antisipasi bék dimeuzina. Uroe nyoe mak meutuwah cukôp teuga dimeuzina ureuëng. Iceumeicom luar biasa. Hanjeuet ceumeicom seucara langsong, seucara tak langsong geuboh nan VC, video call. Beutôi? Padahai ceumeicom neupeugah lé ulama limong boh. Deungoe aneuk muda, ceumeicom na limong boh. Bék meurumpok kaméng, kaméng, kaméng gak uem migah. Nyoe, aneuk dara, keunoe, ceumeicom na limong boh. Bék putôh cinta, peukeu ateueh tembok, tembok gacom patah bak idong. Limong boh ceumeicom. Tahu Teungku? Tapeugah nyang akhé lé. Nyang peurtama, ciuman syahwat pat teujadi pada wanita. Lakée meuah. Lé aneuk muda ateueh nama ka malam minggu, malam nyoe nyang hana. Malam minggu aneuk muda cok Facebook, cok HP, WA aneuk inong. Dek, nyang di WA aneuk inong malam minggu untuk persiapan singoh beungoh. Dek, sepatah kata kulayang untukmu, oh adindaku. Siang dan malam selalu kubayang wajahmu. Sekali kupandang si gantang abéh bu. Sekali kutengok, eh, canok rasa susu. Sekali tak berjumpa rasanya satu minggu, oh dek meulu. Engkau dicong bak jok, ikée dicong bak u. Tertanda di bawah leman, rupanya ada leman kirim. Peue leman sinoe lagée ma. Luar biasa mak meutuwah. Ha? Luar biasa dibalah lé aneuk inong, "Bang, bang, dimeusu grek-grek yue bak tubée, beureujuk balée dicong bak puték, meunyoe hana modal nak cinta kén, ya lé asée jak laro tarék." Rupanya meunyoe hana modal hai tem, hai tem, hai tem. Nyan ciuman. Ya aneuk muda, ateueh nama ka uroe minggu ka leupah lé. Ateueh nama uroe minggu di aneuk muda, kon daerah nyoe daerah lôn tuan, ateueh nama ka uroe minggu keunong silop pakalolo, jeuem Meraga, bajée Amko, ôk Grebo, Honda GL Pro, cewek Raya Lubo. Ya, ateueh nama ka uroe minggu beurangkat teukeudeh, ho jak, Batée Ili, ho jak, Pasir Putih, duek ateueh meja di sinan, ijak awak meukat boh u, "Bang, lôn boh boh u." "Boh, padum boh?" "Dua boh." "Ma dua neuk?" "Bék, saboh mantong. Saboh mantong." Cok boh u saboh mantong, cok silang dua krek. Jieb adék, jieb abang, jieb abang, jieb adék. Anan dikheun lé abang, "Dek, coba lihat ke laut." Ka u laut lé siat. "Dek, coba lihat gelombang, Dek. Bagaimanakah perbedaan antara gelombang dengan hati abang?" Geulom lé mak tuan, "Oh, hai geulanteue cok uroe ka rayu aneuk lôn." Nyan kalon, nyan kalon. Nyan ciuman syahwat mak meutuwah. Bék na. Ka, nyang keupeuet peue ciuman lom? Ciuman, yaitu ciuman ibadat, pat teujadi pada Hajar Aswad. Pajan tacom Hajar Aswad? Dikala tajak u Arab, dikala tajak u Tanoh Suci. "Teungku, lôn hana kujak u Tanoh Suci, nyang na kujak u Tanoh Mirah, peue lôn com?" Oh, com aspal lé siat. Nyang keudua, nyang keulhée ciuman peue? Ciuman peutinggi, pat teujadi pada tangan raja. Ga. Nyang keupeuet ciuman mulia, pat teujadi pada orang tua, wa u rumoh, enteuk tapeugah keu dakwah, "Assalamualaikum, Mak." "Mak, Mak, lôn com droe sigoe, Mak." Jeuet, jeuet, ciuman mulia. Nyang keulimong ciuman rahmat, pat teujadi pada anak kita. Aneuk nyang 15 thon uyuem com. Neupeugah lé Nabi, sigoe tacom aneuk geutuléh pahala lé Allah 70. Cok aneuk mak nyang cék-cék, com. Peuduek lé com teuk. 70. Ah, 140. 210. Peuet iek meuramah. Nyan kalon. Hai, beuleu com-com aneuk. "Teungku, aneuk lôn Teungku meu-ié idong, ban kucom pèh keunoe ié idong." 70 jih. Ék moto com aneuk, ék Honda com aneuk, taék tangen. Tacok aneuk tapeuduek mak ateueh tangen. Siblah jaroe uneuen tamat seutang tangen nyang uneuen, aneuk geutanyoe tamat blah wie, tacôm sira tawéng tangen, tajak uneuen. In, a, tawéng tangen, in, a, gra, gri, in, a, ma, 70, tangen wéng laju. Ma, 140. Ah, pèh lah neuheun meusigoe meuninggai. Maka dan wéng kalau keue. Aneuk agam beuleu com, kana nyang paleng le com aneuk ureueng inong, beutôi mak? Bang geutiek layeuen, trang geutiek layeuen, mah, com, com sigoe. Aneuk agam woe glé, woe hék, woe blang, woe hék, woe neuheun, woe hék, woe gantoe, woe hék. Bang geukalon lam ayôn teungeut aneuk geuh, kot lagak aneuk geuh teungeut. Hai aneuk 2 thon putéh gleh lagèe aneuk asèe, kot lagak jih. Bang geujak ureueng agam geucom laju. Bak geumita 70, takat laju. Mieng aneuk siblah luka. Pakon, mesèe yah tuan lagèe sadeueb tajam. Maka hai abu, nyan na mesèe lagèe kawat krôp bèk meugareuh mieng aneuk. Bukai lé mak, nyang boh limong boh macam-macam. Kembali ke pokok masalah, hikmah mulod nyang keulhèe, sinan terjadi santunan aneuk ya. Nyang keupeuet, hikmah mulod nyang keupeuet di sinan mak meutuah terjadi dakwah Islamiyah. Na terjadi dakwah, sekarang sedang berlangsung dakwah. Teungku, dakwah na geuyue lam agama, ubé raya geuyue. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 23 thon geujak dakwah, 10 thon kota Makkah, 13 thon kota Madinah. Na ayat Teungku geuyue dakwah, na, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Wahai Muhammad, seru olehmu, dakwah olehmu dengan mempunyai hikmah dan memberi mau'izatil hasanah. Keunoe. Sibuleuen ka u likot duek rapat meulasah nyoe. Sibuleuen ka u likot duek rapat meulasah nyoe. Geutanyong lé Teungku Imum, kiban tapeuduek dakwah. Teuôt Teungku Haji dua droe, keupeue tapeuduek dakwah. Adak nyang paléh-paléh aju, nyang meu'en chip, meu'en chip aju, keupeue dakwah. Meunyoe na Teungku Haji geukheun keupeue dakwah, ha nyang na bak gobnyan hana cocok tabunan haji. Peue cit nyang cocok? Hantu, hantu nyang cocok. Maka mak meutuah nyang Allah muliakan, peue ka ujeuen lom? Oh, ka ujeuen lom. Ureueng inong adak ujeuen han geuminah. Ureueng agam tamong lam lasah nyoe. Meunyoe teuga ujeuen lam lasah dak dakwah na peue-peue. Leubeh lagèe lam lasah juta cok son dak tamong lam lasah keudeh. Ya, kamoe mak kan? Bukai lé. Makanya mak meutuah, dengan wab dakwah ata geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala dakwah di dalam agama. Teungku, Islam nyang na di Aceh, Islam uroe nyoe nyang ka teusebar bansigom Aceh, nyoe banmandum mak meutuah gara-gara ureueng awai jak dakwah keunoe u Aceh. Awai geutanyoe bukan Islam, tapi troh awak Timur Tengah. Na ladeh Hindia geujak mé dakwah keunoe u Aceh mak meutuah. Deungon seubab dakwah le that gadôh ala-ala Hindia. Keunoe. Awai, awak Aceh, ateueh nama ka malam Jumaat keubah ka krak bu keu arwah, beutôi? Beutôi? Ateueh nama malam Jumaat keubah krak bu keu arwah. Itanyong lé aneuk mamak, pakon mamak neukeubah krak bu? Hana ya aneuk meutuah, iwoe yah keuneuk malam, iwoe ma keuneuk malam. Ék mungken arwah ipajoh krak bu? Watèe udép mantong han ék geupajoh krak bu arwah. Jeuet cit lagèe droeneuh peugah, arwah ipajoh krak bu. Iwoe aju arwah mak meutuah ipajoh krak bu. Watèe deungoe ipajoh krak bu, hana eungkot asai lakèe. Igotok pintoe arwah aju deungoe. Beudôh. Beudôh. Krak bu keubah eungkot bak kacau. Nyan rot jendela payah geuruyup. Ata nyan ureueng nyoe ka gadôh, wab pakon? Wab na dakwah. Hana lé ata-ata lagèe nyan. Toh lom. Awai mak di Aceh, ateueh nama ureueng inong maté madeueng, artinya hana sempat geumeulahirkan, meuninggai madeueng. Aji teuh mak ureueng awai. Geupeukafan ureueng inong nyang maté madeueng nyan geucok jarôm geuculok lam kafan, beutôi? Geucok jarôm geuculok lam kafan, beutôi? Keupeue? Supaya watèe maté lam kubu arwah hana meurawoh. Pakon? Kana jarôm. Rupanya watèe kana jarôm, arwah jimeucok keudroe lam kubu. Nyan itikeuet ureueng Aceh awai. Rupanya awai na kilang lam kubu. Wab na dakwah, ata nyan ka gadôh. Toh lom, hikmah na dakwah lam gampông. Awai lakèe meu'ah. Awai ateueh nama ureueng peugöt pesta aneuk, peugöt acara karab rhot ié ujeuen, lagèe nyoe rhot ié ujeuen. Geubeudôh ureueng awai ureueng inong geucok ié luwa kolor, geutiek ateueh seng. Nyoe pakon? Nyoe pakon? Cok luwa dalam tiek ateueh seng. Gampông lôn tuan keujadian 2 thon nyang ka u likot. Lheueh kudakwah lé lôn gadôh ala nyan mak meutuah. Teungoh geupeukawen aneuk geuh mak meutuah kôb raya pesta geupeuduek. Paih poh 11 itôh di ujeuen. Geucok luwa nèk, luwa dalam nèk geuhapi-hapi teuk. Geupeugah harôh di ujeuen geuhapi-hapi lu nyan. Aleuh geucok luwa dalam geuhapi ateueh seng Tuam geuhayôn ateueh seng. Teuga that geuhayôn lewat seng. Hareuet luwa tuah nyan dalam kuah sie kaméng. Kuah sie kaméng warna kuneng, óh lheueh ruweueng tuah nyan dibeudôh warna biru dongker. Ipike lé awak tagun sikuah, "Weh, burông ka rhot," ipike burông rhot lam langong. Ata nyan uroe nyoe ka gadôh wab na dakwah lam gampông hai anti-anti dakwah. Tahlam. Awai ateueh nama ka maté ureuëng ateueh jalan jak cok roh. Beutôi? Ha, peureté-peureté nyang cok roh. Malaikat Mikail geupeutreun ujeuen, malaikat Israil geucok nyawöng, malaikat Jibril peutreun wahyu, malaikat Israil lah tukang cok roh. Tapi na apa-apa cupo-cupo ureuëng jak cok roh. Cuntoh meunoe, beudôh awak kaju jak u Gunong Geurutée nyoe. Paih lhok nga mupok meuhambo ulée ateueh aspal. Malam singoh geuwoe Pak Geuchik dari Geurutée. Ka iduek aneuëk tanyoe nyang meuninggai baroesa ateueh tembok. Ikheun lé aneuëk tanyoe, "Cok lôn." Malam-malam Jumaat, ujeuen meuprek-prek lom, ikheun lé arwah nyan, "Cok lôn, sakét that ulée lôn meuantok ngon aspal, cok lôn." Nyan ladôm mak meutuwah na nyang cok boh rambot, cok boh salak, cok boh limo, tiek keu arwah 2 kilo geuti. Keu droe saboh na po. Ka cok roh. Ho neuh. Beudôh droeneuh cok jeuet é saboh, cok jeuet é, cok keumuñan, breueh padé, kaca limon, peuduek ateueh toe maté aneuëk droeneuh, paroh teungoh jeuet é. Lop. Lop. Bék ganggu-ganggu gok watée malam sabe hei Pak Geuchik. Lop. Lop. Bék bateue that lop. Nyan meunyoe meurumpok ngon lôn tuan Teungku Sunardi, kumat bak jilbab droe, lop droe lé cupo lam kaca limon. Nyang kon-kon. Hana cok-cok roh. Teuma Teungku nyang ibeudôh nyan soe cit. Leubeh-leubeh watée ban-ban tsunami. Na nyang peugah, "Lôn geuwoe lakoe beuklam," mubuet. Geuwoe lakoe geupakat jak lôn-lôn lam ié, mubuet laju, jak laju. Hai, keunoe. Nyang peuseurupa-peuseurupa ngon almarhum nyang aneuëk ngon keuluwarga geutanyoe nyan Iblih. Iblih dalam agama nyang hanjeuet jipeuseurupa droe keu malaikat ngon keu nabi. Laén mandum jeuet, keu asée. Kana watée malam mak teungoh malai keu rumoh. Nyang jih nyang bèk teubiet abéh neuh. Kon kupeutakot. Alèh Iblih jipeuseurupa droe keu miong. Ban woe rumoh lheueh dakwah poh 12 malam, neubuka pintoe. Ban kalon, nyang jih nyan. Jeuet teubiet u luwa ju. Teuma soe Teungku nyang peuseurupa-peuseurupa droe nyan? Iblih. Beudôh aneuëk geutanyoe kaju, pam, mupok ateueh aspal sinan di neuheun. Kon meuhambo darah keunoe. Ijak mak Iblih. Ngon jaroe Iblih cok darah. Alèh cok darah ilabô bak muka Iblih. Nyan. Nyan ilabô. Malam singoh peureuséh ureuëng nyang maté nyan. Nyan kon aneuëk geutanyoe mak meutuwah, nyan Iblih. Ladôm ka meuninggai linto, na aneuëk sithon deungon i rumoh, teungoh mugreb aneuëk imoe keuteuka. Imoe-moe aneuëk. Ka geujak ma ka geusuek. Ayah meutuwah, bèk lé neuganggu sinyak. Meubuet. Droeneuh ka jroh lam kubu, bèk lé neuganggu-ganggu jih. Ka iem hai ayah meutuwah. Ikheun lé aneuëk. Rrrr. Ayah, ayah. Mungken lam kubu geubeudôh. Lam kubu teungoh geupareksa lé malaikat Mungkar Nakir. Geukheun lé malaikat, "Man rabbuka?" Geuteu'oh lé sigam droe, lakée idin malaikat, beuh kuat ganggu sinyak lé siat. Mungken. Mungken. Kon. Nyang lagée nyoe mak meutuwah, lagée gata jaroe neuen. Nyang kon mandum man. Meunyoe gata jaroe neuen geupeugah itamong péng. Gata jaroe wie, iteubiet péng. Meunyoe gata gaki nyan ureuëng inong keunong sipak bak lakoe. Nyang kon nyan. Teuma keubeutulan kadang-kadang beutôi. Malam nyoe malam Minggu, woe u rumoh, ikheun lé ngon, "Hai ngon, kok gata jaroe neuen keuh? Aléh peue sang itamong péng?" Pai singoh beungoh poh 8 beungoh, geujak Teungku Imum geupeunguman laju. Peunguman! Jurông lam ateueng neuteubiet laju nyoe tabagi péng BLT 3 buleuen 900 ribée. Teuingat dak beuklam, ié keunyoe, ié keunyoe, ié keunyoe. Cit ata beuklam gata nyoe. Nyan kon mandum nyan. Po tulhée gadôh sidroe ureuëng mubuet. Ikamoe sideh lé tujoh geupoto, man tujoh meuninggai hana lé. Nyan bukai lé mak. Makanya hikmah dakwah pertama, nyoe ata-ata lagée nyoe mak geuyue lam agama. Hikmah mulod nyang keupeuet terjadi dakwah ka. Hikmah mulod nyang terakhir nyang keulimong Teungku, Deungon seubab peugöt Maulud nyang keulimong hikmah jih sinan teujadi seulaweuet keu Nabi. Lakèe meu'ah, na meulike meunoe sinoe? Bak meulike nyan na seulaweuet keu Nabi? Kiban hana. Tajak grup dari Neuheun, laén lom meulike. Grup dari Pulan, laén lom meulike. Seulaweuet keu Nabi na geuyue lam agama. Makanya mak hikmah nyang Maulud nyang keupeuet sinan teujadi seulaweuet keu Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Geuyue lam agama. Keunoe. Allah neuyue seumayang bak duson Lam Ateueng. Ka nyan? Beutôi. Na geuyue seumayang lé Allah bak gampông nyoe? Na, lôn tanyong, jaweueb jujur. Allah na neuseumayang? Ka han geudong jaweueb. Hai, Allah neuyue seumayang bak masyarakat gampông nyoe, Allah na neuseumayang? Cengengelah mereka-mereka itu. Keunoe, neukalon ureueng agam. Ureueng agam lôn, Allah neuyue seumayang bak geutanyoe, Allah na neuseumayang? Ai, carông that manyang. Hana. Keunoe. Allah neuyue puasa bak geutanyoe, Allah na neupuasa? Meunoe beugöt. Na bah hana? Hana. Allah neuyue boh jakeuet bak geutanyoe, Allah na neuboh jakeuet? Hana. Allah neuyue ék haji bak geutanyoe, Allah na neuék haji? Hana. Nyoe jaweueb keumpat nyang teurakhir. Allah neuyue meuseulaweuet bak geutanyoe, Allah na neumeuseulaweuet? Nyan kalon, nyan kalon kiban hebat Muhammad. Allah neuyue seumayang bak geutanyoe, Allah hana neuseumayang. Allah neuyue puasa bak geutanyoe, Allah hana neupuasa. Allah neuyue ibadat bak geutanyoe, Allah hana neuibadat. Allah neuyue ék haji bak geutanyoe, Allah sendiri tidak pernah naik haji. Tetapi dikala Allah neuyue meuseulaweuet bak manusia, dikala Allah neuyue meuseulaweuet bak hamba, Allah sendiri pun tukang meuseulaweuet keu Muhammad. Na ayat na. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguh Allah, sabe-sabe Allah neuucapkan seulaweuet keu Nabi, neupeurayeuk Allah Nabi dengan cara meuseulaweuet keu Nabi, baru wa malaikatihi. Óh lheueh malaikat ho lom nungku, baru ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Baru masyarakat lam gampông Kaju nyoe. Nyan kalon. Walaupun ureueng peugah hanjeuet maulud keu Nabi, hanjeuet seulaweuet keu Nabi, beda deungon. Dua uroe woe di Arab, troh keunoe hanjeuet maulud keu Nabi, bid'ah, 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 bid'ah. Bid'ah nyoe, bid'ah jih dum. Hanjeuet meudoa keu ureueng maté, han troh doa. Peue dali mé, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila mati aneuk Adam, putuslah amalnya. Amalnya si po wan? Zamir jih amalnya si po, amalnya si manyét. Adapun amal ureueng udeb han putôh. Nam ho, Allah neupeugah, "Ud'uni astajib lakum." Meudoa olehmu, hai hamba Lôn, niscaya Lôn teurimong. Pakon hanjeuet meudoa keu ureueng maté? Lakèe meu'ah keunoe. Meunyoe na ureueng lam gampông hanjeuet meudoa keu ureueng maté, meunoe neupeugah mantong. Bang geuwoe di Arab, geuwoe keunoe. "Ustaz." "Ada apa?" "Menurut Ustaz hanjeuet meudoa keu ureueng maté?" "Han, han troh, han troh." Han troh ipeugah. Han troh. Tanyong bak ustaz nyan. "Ustaz, Ustaz mantong ayah?" "Ayah hana, ka meuninggai." "Mak?" "Mak ka trép lom meuninggai." "Jadi menurut pandangan Ustaz han troh doa keu ureueng maté?" "Han, han, han." Nyan beujaroe ju. Bèk mé hadis, beujaroe keu jih. "Ya Allah, neubi keuh ya ustaz nyoe, mak ustaz nyoe, neupreh keuh azeueb kubu, ya Allah. Ya Allah, neupoh keuh ya ustaz nyoe beupatah batèe jrat, ya Allah. Ya Allah, neubi keuh mak ustaz nyoe, ya ustaz nyoe lam kubu, ya Allah. Ubé-ubé na uleue, uleue lahan, uleue beunteueng neupreh lam kubu na azeueb, ya Allah." Óh dudoe ulée ustaz, "Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Bèk meudoa keu mak lôn, bèk meudoa keu ya lôn, sayang mak lôn lam kubu." Hai ka peugah nyoe han troh. Nyoe ka troh, ka troh, ka troh, ka troh. Até rhot gaya jih ka troh. Hana payah mé-mé hadis jum. Hai, meunyoe keu ureueng maté hanjeuet tameudoa, seumayang manyét peue treuk? Seumayang manyét peuet boh rakaat. Peuet? Pane peuet boh rakaat seumayang manyét? Pane rakaat seumayang manyét? Peuet goe takbir. Allahu Akbar, takbir nyang pertama baca Fatihah. Nyan seumayang manyét. Allahu Akbar, takbir nyang kedua baca seulaweuet keu Nabi. Allahu Akbar, takbir nyang keulhèe yaitu baca doa Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir lahu mak ureueng agam. Meusti awak droen jak bak kubu kan? Bak kubu yah, nyan baca doa Allahummaghfir lahu. Allahummaghfir laha ureueng inong. Ka, Teungku, meunyoe mandua lagée maté artis barosa sideh jalan tol, soe nan jih, nyang dua droe meuninggai. Nyang meusapat manyét peue takheun? Ureuëng agam, Allahummaghfir laha, ureuëng agam, Allahummaghfir lahu, ureuëng inong, Allahummaghfir laha. Ka, meunyoe meusapat mak ngon ayah, peue takheun? Tiga kali sapeue, Teungku? Oh, Allahummaghfir lahu ha, wa afi wa ha, wa wa. Nyang beutôi kiban? Ah, meunyoe meuninggai mandua, pane Allahummaghfir lahum, Allahummaghfir lahuma, warhamhuma, wa'afihi wa'fu anhuma. Teungku, walau meuninggai awaknyan lhée-lhée. Oh, Allahummaghfir lahum, warhamhum. Ka keunoe. Meunyoe meuninggai mencong. LGBT. Nan turi mencong nyang dondom bak salon, "Mampir, Mas. Di sini ada remah-remah, di belakang ada ramah-ramah." Hai, meunyoe meuninggai mencong peue takheun? Ureuëng agam, "Naghfir lahu," ureuëng inong, "Naghfir laha." Meunyoe meuninggai mencong? "Naghfir lahé," Teungku. Oh, meulahé. "Allahummaghfir lahé, wa'afihi wa'fu anhe, wa'afihi wa'fu anhe." Itu lé mencong, Teungku kée kong gurah tuhe itu. Hai, nyoe meuninggai mencong, teutap Allahummaghfir lahu. Karena mencong waria wanita pria nyan teutap geuhuköm lé Allah Taala lam ureuëng agam. Muka sagai muka ureuëng inong, óh taploh iluweue paih. Bèk tutoe that, kok mintong. Nah, meuho. Nyang peureulée peugah, seumayang manyét doa. Allahummaghfir lahu. Ya Allah, neupeuamphon desya si manyét. Warhamhu, neubi kasih sayang si manyét. Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, bèk neupadok pahala si manyét. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadhil jinan. Ya Allah, neujadikan kuburan si manyét saboh keubun-keubun syeuruga, bèk neujadikan saboh lubang-lubang apui nuraka. Nyan kalon mak. Makanya bèk peugah-peugah hanjeuet meudoa keu ureuëng maté. Nyang peugah-peugah hanjeuet meudoa keu ureuëng maté, watée seumayang manyét hanjeuet baca Allahummaghfir lahu. Kiban cit seumayang manyét dong-dong tok. Allahu Akbar. Manyét keudroe teuh. Ganteng that manyét nyoe. Ya, nambah mak. Bukai lé, mulia that-that Nabi Muhammad. Nyang tukang peurayeuk, nyang paleng awai tukang peurayeuk Muhammad, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamoe mak, Teungku, meunyoe na ureuëng hina Nabi kiban? Nyang hina-hina Nabi mak meutuah akan hanco, mak meutuah binasa. Soe nyang hina Nabi? Keunoe nyang hina-hina Nabi. Di Perancis na ureuëng nyang hina Nabi, soe nan jih? Si Cross, Cross lagée na ubat semprot. Soe lom nyang hina Nabi? Sideh di Amerika, Donald Trump lagée nan ceureugen. Dihina Nabi. Soe lom nyang hina Nabi? Hai? Barosa mak meutuah awak Swedia, mungkin pernah neudeungoe bak media dan bak berita. Nan jih kartunis. Thon 2007 si kartunis ipeugöt saboh karton Nabi, badan-badan asée, ulée-ulée Nabi Muhammad, a'udzubillahi min dzalik, dihina Nabi geutanyoe. Dihina, digamba ngon karton lagée Upin Ipin, lagée Tom Jerry. Sehingga na bak watée nyan ureuëng kaya di Eropa. Ikheun lé ureuëng kaya, "Sibeurangkasoe ék dipoh kartunis nyang gamba karton Nabi, bak lôn hadiah 1,5 miliar." Kuteupeue lé Teungku Sunardi bak uroe nyan, "Ilôn kucok parang kuwak mita kartunis, tapi kon seudia ilaweueng kumita pane na." Abu Syik meureumpok. Nyan kalon. Tapi alhamdulillah barosa mak meutuah lam thon nyoe, buleuen 10, 3 Oktober, kartunis diék moto peugawai jih polisi dua droe mupok ngon moto Intercooler. Jeunazah kartunis meunganaskan meuhambo utak. Nyan kalon. Ka maté kartunis barosa ba maté. Bék hina-hina Nabi mak meutuah. Soe lom nyang hina Nabi masa jameun? Abu Lahab. Nyang hina Nabi. Abu Lahab nyoe rupanya paman Nabi, ata Abdul Muthalib na aneuëk 16 boh mandum. Abdul Muthalib na aneuëk 16 boh, 10 boh aneuëk agam, nam boh aneuëk inong. Ka, 10 boh toto, bék habéh tapeugah. Abdullah, yah Nabi. Abu Thalib, paman Nabi. Abu Lahab, paman Nabi. Jadi, antara Abu Thalib, Abu Lahab, Abdullah, saboh yah laén mak ureuëng nyan. Teungku, Abu Thalib soe? Paman Nabi. Abu Lahab paman Nabi. Teungku, pat beda Abu Thalib ngon Abu Lahab? Beu keunoe. Beda Abu Thalib, Abu Thalib keu agama geudukung, nyang bék tayue seumayang gobnyan. Abu Lahab keu agama han geudukong, gobnyan pih han geutém peubuet. Maka aneuk muda meunoe keunan, peugöt mimbar poh 4 uroe, kôb garang geupeugöt mimbar. Geubeudôh Teungku Imum geuazan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Aneuk muda lagèe rot kurab bak badan, saboh-saboh gadôh. Na nyang lhok yue tenda, na nyang lhok yue meja, na nyang plueng lam uteuen, na nyang teuba geureundong. Nyang beurati gobnyan Abu Talib. Gét Abu Talib, seumbahyang han geutém, bak agama geudukong. Abu Lahab toh, aneuk muda deungoe peugöt mimbar lewat aneuk muda laén, meuitem hai kheun lom peue dakwah nyoe dakwah jih dum, nyan Abu Lahab. Ka katuri, aneuk muda, gata Abu Talib, bèk taturot akai Abu Lahab. Nyang peureulèe lôn peugah Abu Lahab dihina Nabi. Tapi balasan Allah keu Abu Lahab, putra. Maté Abu Lahab lam rumoh, 3 uroe 3 malam mak meutuwah hana soe jak. Nyan kalon, nyan kalon, nyan kalon. Maté Abu Lahab lam rumoh, 3 uroe 3 malam meusidroe manusia hana soe jak. Geujak Teungku Imum geupakat, "Hai, jak tajak bak janazah Abu Lahab, ayo geulôn." Itu dulu Abu Lahab jih. Meusidroe hana soe jak. Sehingga janazah Abu Lahab, manyét Abu Lahab, itulak ngon kayèe. Rupanya Abu Lahab mak meutuwah maté meukeuba sinan. Itulak ngon kayèe, ikueh uruek sinan, puk rhot lam uruek. Irhot lam batèe sinan sapo. Sampai teutanom janazah Abu Lahab. Nyan keuh ureueng nyang hina Nabi. Kalam di dunia yang paling mulia tidak ada banding mak selain daripada Al-Quran. Al-Quran. Oke no. Kiban mulia Al-Quran, tanyoe hana ie seumayang aneuk agam hanjeuet tamat Al-Quran. Tanyoe ureueng inong hana ie seumayang hanjeuet tapegang Al-Quran. Ha, tanyoe teungoh meujunub hanjeuet mat Al-Quran. Tanyoe teungoh meuhé hanjeuet mat Quran. Tanyoe teungoh meunifas hanjeuet mat Al-Quran. Tanyoe teungoh wiladah hanjeuet mat Al-Quran. Mulia that-that Al-Quran. Ladôm watèe tapeugah hanjeuet mat Al-Quran, geucok ija brôk galapék. Hana kumat teungku kulapék. Jih jinan jén saboh abeuk, jinan saboh udông, jih mandum man. Ladôm hana geumat Quran, lap binéh nyan geupeugah, "Hanjeuet, hanjeuet." Apalagi tanyoe watèe tabaca Quran lagèe mah. Nyang baca-baca Quran le that geulop Quran geuboh ié babah, nyoe hareuem. Hati-hati salam tuah. Watèe geulop Al-Quran bak meulasah ureueng tuha. "Afala ta'buduna bis-sayur?" Dikheun lé masyarakat, "Keupeue Teungku Imum ka meukat gulèe sayur lam meulasah?" Ya kan? Nyang peureulèe peugah teungoh tabaca Al-Quran, kon ka lheueh tabaca siôn, talop teuk. Oh keunoe. Hai. Cok ié babah, peuduek bak Al-Quran. Hai. Ié babah rot, tapi ié babah manusia mulia that. Hanjeuet. Ié babah memang suci, tetapi sesuatu yang diluatkan. Hai. Ié babah suci. Ié idong suci. Èk geulinyueng suci. Ah, kan? Alah mani suci. Mani, madhi, wadi. Nyan lhèe boh teubiet lagi daripada kemaluan manusia. Eh, keunoe. Wadi, madhi, mani. Madhi, mani suci, tapi jih hana meunajih, jeuet mé lam seumayang. Meutipèk bak leukom bie raya, hana peue-peue. Seumayang aju, sah seumayang. Madhi, wadi, meunajih, geuhuköm meunajih. Jih wajéb rhah, hana wajéb manoe. Meunyoe mani suci, wajéb manoe, hana payah rhah. Mani suci, tapi tidak menyucikan. Bèk reuncana cok dua aneuk boh lam glah pakai èh keu kupi meuah hanjeuet. Desya deuh hanjeuet. Buka ilèe mak. Ya, nyan kamoe mak. Ho ni kamoe. Dihina Al-Quran. Al-Quran merupakan mukjizat Nabi yang paling besar lam donya nyoe. Mukjizat Nabi le that-that lam donya nyoe, geupeutreun buleuen, geupeutreun mata uroe, itamong lam sapai uneuen, iteubiet sapai wie. Tapi leubeh hebat lom mukjizat Nabi Muhammad adalah Al-Quran. Toh tanda Al-Quran mukjizat Nabi? Keunoe. Al-Quran neupeutreun lé Allah di nanggroe Arab dan khusus kepada orang-orang yang berbahasa Arab. Sebenarnya, seyogyanya, semestinya Al-Quran bisa dibaca orang-orang yang tinggal di Arab dan orang-orang yang berbahasa-bahasa Arab. Tapi masya Allah, Al-Quran jeuet dibaca lé awak Cina, tinggai Cina, bahasa-bahasa Cina, toh bahasa Cina, haiya, cara caya, sedang mirah di pala tolong caya. Tapi na Muslim Cina jeuet jihafai Al-Quran. Beutôi? Tinggai di India, bahasa India, tapi na Muslim India uroe nyoe jeuet jibaca Al-Quran nyang paleng paloe lom. Tinggai di Aceh, tinggai Gampông Kaju, bahasa Aceh Rayeuk, tinggai di Aceh Rayeuk, tapi bisa menghafal Al-Quran. Beutôi? Walaupun hanjeuet 30 juh, setidaknya jeuet juh ke-30. Bangai-bangai that kamoe agam mak meutuah, 'an kulhu lewat. Nyoe bukon. Pat neuteupeue Teungku, meurunoe bak Samadiyah. Bak Samadiyah jeuet kulhu. Maka awak droeneuh mak meutuah teukeudi na meulintèe jak tanyong, tanyong jeuet ka hafai Quran. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Lôn rencana meukawen aneuk droeneuh, Mak. Galak ku that mak meutuah." Tusuk tanyong. Padum boh juz Al-Quran ka hafai? Padum boh juz ka hafai? "Insya Allah, Mak, ka limong boh." "Teutoh?" "Juz tomat, juz tomat, juz pokal, juz apel, habéh juz ka hafai." Juz i minuman nyang hafai bah. Tulak. Al-Quran mulia that-that mak meutuah. Nyang keujeuet cara baca Al-Quran, Teungku, soe gèt tabaca Quran, Teungku, ngon tahafai, ngon tangieng. Leubeh gèt tangieng. Keunoe. Tabaca Quran takalon dua boh phala. Nyang peurtama phala baca, nyang keudua phala kalon. Meunyoe tabaca Quran tahafai, nyan saboh phala, phala baca tok hana phala kalon. Nyang keujeuet lakèe meu'ah, pakon di Arab, watèe dong imum icok Quran ipeuduek ikeue. Makanya daerah-daerah Seulimeum, daerah Lam Bakok, mak, ateueh nama buleuen puasa, Teungku Imum, cigak tipèk mak meutuah Al-Quran bak peutuléh. Geupeuduek ju ikeue. Geutuléh ju Alhakumut Takatsur, bayang-bayang, wal asri. Dak ka ju, Allahu Akbar. Jeuet kalon hana peue. Allahu Akbar. Qul ya ayyuhal kafirun, la ta'budu. Sikrek-krek teubiet. Ma abattum. Sira geubaca-baca bak peutuléh, plek maté lampu, meuramah-ramah, Teungku Imum hana meusauli. Wala antum wala ba'bum wala gerdang gerdum bambum. Itu oleh makmum. Teungku Imum, lakum, lakum wala dhalin. Amin lom makmum. Nyan kalon. Makanya lakèe meu'ah. Meunyoe tanyoe hanjeuet tabaca Al-Quran kalon mantong. Meunyoe tanyoe hanjeuet baca Quran kalon mantong. Bèk lagèe Teungku Hidayah nah, ladôm aneuk santri Bang Hidayah sok-sok jeuet. Ha, lheueh geubaca doa lé Teungku Imum, geukheun lé Teungku Imum. "Teungku dari dayah." "Alhamdulillah." "Baca doa bacut." "Lakèe meu'ah malam nyoe, lakèe meu'ah hana bahan." Beudôh aneuk santri nyan, tuléh. Cok keureutah buku tuléh doa, "Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu," sampai habéh tuléh. Cok keureutah nyan salangkeh, singoh jameun doa baru maté lom. Geukheun lé Teungku Imum, "Teungku, Teungku doa biôk." Beudôh yue dungeng, suk yue langkeh. Cok keureutah nyan lé keue, pram lé keue. Baca laju. Rupanya Teungku nyan dua krek baca, baca gafai. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Mata Teungku Imum sok bacut. "Alhamdulillahirabbil alamin." Jidah. Amin. Sultanik. Bang geukalon yub ka hana lé keureutah nyang ipot. Rupanya na kipah angén teuka that geubuhu lé Teungku Imum. Keureutah nyan ka keudeh bak ngon. Rupanya ngon nyan saboh glah. Ka hana, ka meungong-ngong, hana peue baca lé. Geu-eu deungon ikaut. Ikeu lé ngon. Hangku bilé. Hai bilé peugah. Nyan meunyoe lagèe nyan Teungku Imum. Cawa ju doa, takat laén ju. Sultanik. Allahumma zaman sulit. Krimin, krimin. Karona. Wal petadin. Awak baca doa, amin, amin. Oh, lheueh ka Samadiyah itanyong, memang bereh that Teungku Hidayah beuklam. Tuba na ubat-ubat betadin dalam roh. Meuri awak meudoa ka puléh hidup. Makanya, baca kalon nyoe hana jeuet. Bukai lé mak, hebat that-that Al-Quran, mulia that-that Al-Quran. Toh lom tanda Al-Quran mukjizat yang paling besar bagi Nabi. Al-Quran mak meutuah hantom pernah dikheun lé manusia glak watèe deungoe, beutôi? Beutôi? Aji contoh keunoe. Buleuen puasa peunoh meulasah seumayang tarawih. Malam pertama nyang dua imum Teungku Sunardi lom geusewa lom dari Laweueng. Lôn dua imum. Allahu Akbar. Ya, malam pertama Teungku Sunardi dua imum. Mantap. Malam kedua ureueng laén lom, mantap lom. Sampai 15 malam tarawih, Fatihah sabe geubaca. Beutôi? Na tom pernah makmum protes. Teungku Imum! Ka 15 malam Teungku Imum Fatihah sabe. Laén hana Teungku Imum. Teuma peue kubaca? Gantoe Teungku Imum. Ngon peue? Dangdut sigoe-goe Teungku Imum. Hai, beukele Teungku Imum daripada iteunak lé ureueng takat ibu. Allahu Akbar, aduh buyung. Amat leupah-leupah padaku, selamat tinggai Teungku Imum. Nyang meunyoe na Teungku Imum lagèe nyan sunat peuilan lam jalô peuleueh kuala keudeh. Nyan na meuho mak, na meuho. Keunoe. Coba kalon mak kalam manusia. Na teuingat jameun mak, watèe viral lagu Sigik, Beureuguek. Peue lagu nyang paleng viral watée nyan? Boh Hati Gadôh. Na neukalon? Rumoh nyoe gadôh boh hati, bibi nyoe pih gadôh boh hati. Hampé noe gadôh boh hati. Rata rumoh boh hati gadôh alèh ho. Nyang janda-janda pih nan, boh hati gadôh alèh ho. Itu lé becak ka maté pane lom. Rata nanggroe tadeungoe boh hati gadôh. Keunoe. Nyoe lawét nyoe na meudieng lom boh hati gadôh. Teukeudi na ureuëng pudip bak tiep sampoe rumoh, boh hati gadôh alèh hoi, peue maté keunoe hai ureuëng lé ka jameun. Rupanya kalam manusia diglak lé manusia, tapi kalam Allah hantom pernah glak. Nyoe lawét nyoe nyang paleng viral bak media sosial lagu peue? Cukup lagak tadeungoe lagu peue? Jaga Tubuh nyang geubacakan lé Al Husni Muna awak Trienggadeng. Nyan mak kan? Ho-ho nyang tadeungoe. Riuk ka bicara tan lé ceudah, rasa mata 'oh tapandang. Ticém teureubang woe u alam nibak asai dalam rimba. Hiasan nanggroe. Ka jeuet na bèk payah that. Ai, ho nyang tadeungoe lagu nyan ka mak, nyang paleng-paleng beurtahan mak 6 buleuen. Dudoe ka glak. Tapi kalam Al-Qur'an nyang mulia mak meutuwah cukup mulia. Maka bèk hina-hina Al-Qur'an, bèk caci-caci maki Al-Qur'an. Pakon? Lam Al-Qur'an mak dumpeue na, keunoe. Neupeugah lé ulama, lam Al-Qur'an na doa sumbo igoe, alias doa sakét igoe, keunoe, nyang gasien-gasien hai bloe ubat bak apotek, keunoe. Hai, lam Al-Qur'an na doa sumbo igoe toh. Neudeungoe upah. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadaral maut. Maut nyan maté makna jih. Geuyue cok teulunjuk, geuyue teugon bak igoe sakét. Tujoh goe geuyue ulang. Maut, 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 maut. Bèk teuga tahan teugon sampai beukah bibi. Teungku, ka lheueh kubaca Teungku doa nyan Teungku, hai patéh Teungku. Abéh kubaca Teungku, ibeudôh ulai ceunggok deuke Teungku. Hai, nyan kon salah doa, salah ureuëng baca. Kamoe, toh lom, lam Al-Qur'an na lom ayat kursi. Hikmah ayat kursi keupeue Teungku toh ayat jih, "Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum." Sampai habéh. Hikmah ayat kursi dua boh. Nyang peurtama jih jeuet keu doa antisipasi bèk peukeunong sihé lé gob, bèk keunong dari gob. Nyang keudua, ayat kursi nyoe geupeugah geuyue baca keupada calon DPRK, DPR RI dan DPRA. Keupeue? Meunyoe ayat kursi geutem amal lé anggota calon DPRA, DPR RI, DPRA, insya Allah ureuëng nyan meurumpok kursi. Nam ho. Ka. Nyang keudua, nyang seulanjutnya, lam Al-Qur'an na lom mak meutuwah doa seuneusoh. Keupeue doa seuneusoh? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Doa nyang geubaca lé Nabi Allah Yunus pajan watée diuet lam pruet eungkot. Diuet Nabi Yunus lam pruet eungkot, nyan doa nyan mak meutuwah geubaca, teusuet Nabi Yunus keudeh u luwa. Makanya awak droeneuh, sira neubacoh eungkot-eungkot meunuloh, huak ngon tuleueng sinoe. Nyan baca doa nyan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Teusuet tuleueng eungkot. Tawoe rumoh, troh rumoh ka hana gunci, ka geumé lé siga mulaôt, kiban tatamong lam rumoh. Nyang geuyue mat bak boh gunci, geuyue baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Poh, patah boh gunci. Ho, peureuté pancuri-pancuri nyang cu-cu ék rumoh gob ka jamai doa nyan. Amai aju na tuwöng peugeuro. Nyang seulanjutnya peue lom, lam Al-Qur'an na lom doa peurabon. Keunoe mak. Lam Al-Qur'an na doa peurabon. Toh doa peurabon. Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Summun bukmun umyun fahum la yatakallamun. Nyan doa peurabon. Lakée meu'ah. Lôn 12 Rabiul Awal, lôn dakwah di Sabang. Di Sabang gampông Anoe Itam. Watée lôn dakwah di Sabang geutat-that dipareksa surat vaksin. Beutôi lôn peugah. Troh i Sabang bak sinan Ulèe Lheue, lôn kheun bak asisten lôn, supir lôn, "Seten, jak bloe surat, peue kheun, tiket u Sabang." Rupanya mak ilakée, "Nyoe hana surat vaksin, hai bloe." Kujak yue lôn. Kudakat laju, "Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Summun bukmun." Ah, na tiket siôn. Dua ôn. Na, na, Ustaz, na. Laju, laju, hana lakée surat vaksin. Barosa mak meutuwah lôn jak pidato di Bagok Aceh Timu. Sinan di Lhokseumawe dipareksa surat vaksin. Bai pareksa surat Yasin kira-kira 3 meter kuda kaju. Summum bukmum umyun fahum la yubsirun, summum wa yatakallamun. Lewat. Nyan kalau mak. Luar biasa. Ho neuh mak, keunoe. Nyang sering-sering dipoh lé lakoe, itampa lé lakoe, meujungkat aki u langét. Hai, amai doa nyan beuh. Neuamai doa nyan. Meunyoe ka iduek mudah. Ban geuwoe yah sigam keurutam-keurutum bak pintoe. Ha, ban neueu yah sigam ka iwoe, neujeungeut. Oh man, cagée ka iwoe, ka abéh keu uroe nyoe. Neubaca ju, summum bukmum umyun fahum la yubsirun, plek ka dah. Geuteupeue lé lakoe miet ka jeuet keu hantu inong kée malam nyoe. Nyan keulan, hai mat Teungku. Hai, kon hai mat, salah baca. Meutuléh summum bukhmum, neubaca thummum uam uam. Uam um neubaca, pane mat. Makanya mak meutuah nyang Allah muliakan, amai Al-Qur'an. Kamoe ho, alam peulom dalam Al-Qur'an. Lam Al-Qur'an na lom mak meutuah geubunan kalimat tauhid, kalimat rasul. Toh kalimat tauhid, kalimat rasul. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Keunoe. Neupeugah lam saboh kitab, sibarang kasoe ditém baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sigoe mantong, Allah peuampon desya siuroe seumalam mak. Keunoe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terdiri mak 24 boh huruf. Meuseu neutuléh ngon spidol, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Neubeuleueng teuk, la saboh huruf, alif dua boh huruf, mim, lam, pokok jih habéh neubeuleueng. Nyan jumlah jih mak 24 boh mandum. Aci beuleueng tiga. Pakon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 boh huruf pakon? Neupeugah lam kitab. Karena mak Allah peugöt lam siuroe seumalam 24 jeuem. Malam 12 jeuem, uroe 12 jeuem. Maka neupeugah lé Nabi, sibarang kasoe ditém baca umat lôn la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sigoe mantong, Allah peuampon desya 24 jeuem. Nyan kalon. Bèk meuratéb-meuratéb tok. Geupeugah lom, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mak meutuah tujoh boh kalimat dalam ilmu gramatika nahwu saraf. Keunoe. La satu kalimat, ilaha dua kalimat, illa lhèe kalimat, Allah peuet kalimat, Muhammad limong kalimat, Rasul nam kalimat, Allah terakhir tujoh boh kalimat. Neupeugah, sibarang kasoe ditém baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah tôp pintoe nuraka tujoh. Nyoe malam nyoe ka lôn tôp pintoe. Kon pintoe kamba, pintoe nuraka tujoh ka lôn tôp. Baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Toh lom, sibarang kasoe dikheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali saja, Allah peuampon desya anggota tujoh. Toh anggota tujoh Teungku nyang paleng le desya keunoe. Nyang peurtama mata. Mata peudesya, desya mata anggota tujoh. Deungon desya mata mak meutuah mata meumandang, takalon gob, taluem gob, han jeuet takalon ada bau taluem, ada bau na deuh. Nyang keudua toh, babah, babah 24 jeuem, toh lom, boh idong ceumeucom, toh lom nyang keupeuet. Jaroe, meuramah gob, nyang keulimong. Gaki, nyang keunam, pruet, uet tembok. Nyang keutujoh toh, keumaluan. Sibarang kasoe dikheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah peuampon desya anggota tujoh. Nyan kalon hikmah meuratéb. Toh lom Teungku. Sibarang kasoe dikheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah peuampon desya 7 uroe. Cuma watèe tameuratéb, sagai bèk koh-koh. Watèe meuratéb bèk koh-koh. Nyang jeuet koh-koh ratéb, ureueng aulia Allah. Aulia geukoh ratéb. Geucok ujong ngon geucok uram aulia. Contoh meunoe. La ilaha illallahu, hu tok geucok. Nyan aulia. Gak kaluet teuk geuh teuk. La, hu, hu, hu. Neubeudôh mak gampông nyoe singoh meungoh, po 3 uroe. Meuratéb teuk, huwa, huwa, huwa. Ibeudôh lakoe, imat bak jaroe, ihu jak pèh sidroe meudeh. Maka bèk peujeuet-peujeuet droe aulia. Aulia watèe geumeuratéb geucok uram, uram tok geucok. Kiban geucok? Lah, lah, lah. Neubeudôh droe neumubuet di singoh meungoh. Di rumoh. Lah, lah, lah. Lewat bandum lah peue sinong geuhôi keu. Makanya han jeuet koh-koh ratéb keucuali aulia. Nyang paleng le koh ratéb lam donya nyoe khususnya ureueng inong. Beutôi bukon? Neucok sinyak neupeuéh layôn. Watèe neudodi-dodi, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Beutôi. "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Beutôi. Nyang salah beutôi. La ilaha lallallah, la ilaha lallallah, la ilaha lallallah. Lagèe Ahok meuratéb. Salah. Ureueng inong nyang paleng leukoh rateb mak, neucok sinyak nyang ka teungeut neutiek lam ayôn. Watèe neutiek lam ayôn dimoe, rupanya neupeutakot ngon peulaén. "Eh, aju!" Peurateb aju. "La ilah cok miong, cok miong." Ka leukoh rateb. "La ilah cok miong ha illallah, la ilah cok miong ha illallah." Oh, mak, na beuet. Na geupeurunoe lé gurèe, bermula la ilaha illallah cok miong na. Nyoe hana geupeucit tamah cok miong. Nyang keujeuet aneuk manyak watèe lahé hi miong dum. Ladôm hana geuyue cok bak miong, geuyue cok bak peulaén lom. "Eh, aju! La ilah cok bui, cok bui, ha illallah, la ilah cok bui." Iseuôt lé bui lam uteuen, aneuk jih bak kèe yue cok, lé peue salah lôn? Makanya bèk koh-koh rateb. Kamoe mak, kembali ke pokok masalah, bèk hina-hina Nabi, bèk caci-caci maki Al-Quran, karena mulia that-that mak meutuah nyang Allah muliakan. Teungku, na lom mulia Nabi, Teungku? Na. Toh Teungku mulia lom Nabi? Neupeugah lam kitab Jauhar mak, Nabi nyang paleng awai tamong syeuruga bak uroe kiamat adalah Nabi Muhammad. Ingat, Nabi nyang paleng awai tamong syeuruga adalah Nabi Muhammad. Sementara Nabi nyang paleng teulat tamong syeuruga, Nabi Allah Sulaiman. Kok meunan, Teungku? Meunan. Aci baca kitab. Nabi nyang paleng awai tamong syeuruga Nabi Muhammad, Nabi nyang paleng teulat tamong syeuruga Nabi Sulaiman. Teungku, lakoe lôn lé meunan teulat cit. Balek na lé siat. Pakon Nabi Muhammad awai tamong syeuruga? Karena Nabi Muhammad, Nabi nyang paleng mulia, dan Nabi Muhammad, Nabi nyang paleng gasien. Pakon Nabi Sulaiman teulat tamong syeuruga? Karena Nabi Sulaiman, Nabi seorang raja dan beliau adalah seorang kaya raya. Rupanya mak talop lam seujarah lam kitab, ureueng kaya ngon ureueng gasien bak uroe kiamat awai tamong syeuruga ureueng gasien. Padum thon, Teungku? 40 thon lôn baca lam kitab. 40 thon óh lheueh tamong syeuruga ureueng gasien, barô giliran tamong syeuruga ureueng kaya. Teungku, meunyoe lagèe nyan Teungku, ka peubloe lôn moto neuh teungoh. Bèk, bèk peubloe lagèe na aju. Nyan na mak. Pakon? Ureueng gasien neupeugah mak hana panyang pareksa, hana panyang hisab geukheun. Watèe maté ureueng gasien geutanyong lé malaikat. "Wahai gasien!" "Na lôn, ya Allah." "Pat tinggai?" "Kaju, ya Allah." "Duson peue?" "Lam Pateueng, ya Allah." Oh, geutanyong, "Na harta kah?" "Hana, malaikat." "Rumoh keuh na?" "Hana cit, malaikat." "Na lagoe rumoh dua kamba ka duek kaju?" "Kon rumoh lôn, malaikat." "Pane cit?" "Ata bantuan tsunami." "Oh, ata tsunami." "Nyoe, malaikat." "Soe jok?" "Ata Jackie Chan jok saboh." Lewat ureueng nyan, keupeue keupareksa lom ata tsunami keu ata droe keuh. Alang geutanyong lom, "Honda na?" "Hana, malaikat." "Na lagoe Honda BL mirah ka beulanja keunan u Banda?" "Kon Honda lôn." "Sipo cit?" "Honda Pak Geuchik u lakèe siat." "Oh, mata desa lom." Lewat. Geutanyong lom, "TV keuh na?" "Hana, malaikat, hana TV lôn, malaikat." "Na lagoe tiap malam keu nonton di rumoh?" "Kon TV lôn." "Sipo cit?" "Ata sampéng rumoh, malam phôn kujak, malam keudua kujak, malam keulhèe kujak, malam keupeuet hana kujak lé. Pakon? Ka itôp pintoe hana kutôp silop." Lewat ureueng gasien. Hana lé pareksa. Tapi watèe troh bak ureueng kaya mak meutuah, neupeugah lé Nabi, "Wa an malihi min aina iqtasabahu wa fima anfaqahu," kata Nabi. "Wahai hamba lôn, dari mana harta engkau dapat dan ke mana engkau salurkan?" Cukôp kaya ka duek kaju, cukôp kaya ka duek di tibang, dari pane harta dan ke mana engkau gunakan? Pernahkah harta gata dipajoh lé fakir miskin? Pernahkah harta gata dipajoh lé aneuk yatim? Pernahkah harta gata ka sumbang bak pesantren, bak masjid? Akan geusudi mak meutuah. Hai ureueng kaya, ureueng kaya, bèk merasa bangga dengan kekuatan, dengan kekayaan, dengan pangkat dan jabatan. Apabila dengan jabatan hantom pernah tapeureumeun ureueng gasien, apabila dengan kekayaan hantom pernah tabi bu kepada fakir dan miskin, meuculang u langét rumoh, dipo pesawat, karab meusangkot pesawat ateueh rumoh geutanyoe. Tapi ingat, hantom pernah tapeutamong si fakir miskin lam rumoh geutanyoe. Itu namanya tidak membawa berkat. Neupareksa lé Allah mak. Nyang paleng brat geupareksa lé Allah bak uroe kiamat adalah pemborong. Lagèe mah. Pakon? Pemborong seringkali di dunia jadi pembohong. Beutôi? Beutôi? Geupareksa lé Allah, neukheun lé Allah, "Pemborong! Pakon raya that pruet nyan?" Lagèe biasa malaikat. Geubeudôh malaikat geucok sikin neuraka jahanam geuplah pruet pemborong. Nan teupeue amai teubiet lam pruet, aspal peulakin. Nyoe ho rupanya jalan dusun lam ateueng hana habéh ka aspal. Watée upajoh buluh tanyoe cukôp brok jalan. Rumoh Teungku Imum, Teungku Imum Peunayong. Padum ka, padum kilo yue peugöt jalan? 30 kilo, malaikat. Nyang ka peugöt? 7 kilo teungoh. Laén lagée biasa, malaikat. Geuploh lom, peumorong. Iteubiet lam pruet, taméh meuseujid dua boh. Nyoe ho rupanya ka koh ata keunan meuseujid ka uet. Ingat! Bék peugöt propaganda di sinan mak meutuwah. Yang Allah muliakan, singoh di hadapan Allah geupareksa abis-abisan. Apa kata Allah? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," kata Allah dalam surat Yasin. Artinya apa? Bak uroe kiamat, ubena mulut-mulut manusia, ubena babah-babah manusia akan neugombok lé Allah, akan neutôb lé Allah, akan neugunci lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim," nyang peugah haba di sisi Allah singoh adalah tangan-tangan mereka itu, jaroe nyang peugah haba. Iseuôt lé jaroe, "Ya Allah, ngon jaroe nyoe, ya Allah, lôn poh gob. Ya Allah, ngon jaroe nyoe, ya Allah, lôn timbak gob. Ya Allah, ngon jaroe nyoe, ya Allah, lôn piep sabu-sabu. Ngon jaroe nyoe, ya Allah, lôn piep bakong." Rupanya na keulompok aneuk muda sideh diseuôt lé awaknyan, "Ya Allah, wa tukallimuna aidihim, ya Allah. Ngon jaroe nyoe, ya Allah, lôn meu'en judi, lôn meu'en seukat, ya Allah. Tiap malam igob nibeuet bak meulasah, bak meuseujid, ya Allah. Lôn, ya Allah, kumeu'en seukat, kumeu'en judi, kumeu'en ék, ya Allah, bak meja, ya Allah. Tiap malam ék sa, ék dua, ék lhée, ék peuet, ék limong, ék nam, ék keh, ék kée, ék makah, ék makai, ék bui, ék asée, ya Allah." Haleuh di hadapan Allah, mak meutuwah nyang Allah muliakan. Rupanya na aneuk muda saboh keulompok sagoe jih peureuti awak glong-glong ôk. Iseuôt lé awaknyan, "Ya Allah, wa tukallimuna aidihim, ya Allah. Ngon jaroe nyoe, ya Allah, lôn teugon nyan, ya Allah." Peue teuma roh dan nyoe? Peue teuma dak teugon gobnyan? Ah, cam chip peue? Ah, lôn teugon chip, ya Allah. Nyan nyang main-main chip. Lôn teugon chip, ya Allah. Padahai Nabi ka lheueh neupeugöt ancaman. Kiban neupeugah lé Nabi, "Man la'iba binadasyiri faka'annama sabagha yadahu ala lahmi khinzir wa damih." Nyan hadis. Sibarangkasoe umat lôn dimeu'en dadu, dimeu'en cato, dimeu'en domino, dimeu'en chip. Teungku, hadis nyan kon hana geupeugah kalimat chip. Tamita hadis nyang mengatakan, "Man la'iba bi chip," nyan hana hadis nyan. Lagée tamita khanduri maulud lam Quran, hana, Teungku. Maka ladôm hai peugah khanduri maulud, pakon hana meutuléh lam Quran. Beumeutuléh lam Al-Quran, "Wal khanduri maulud." Nyang maté mat hampok Quran lagée nyan. Nama mak? Maka neupeugah lé Nabi, sibarangkasoe nyang meu'en judi, nyang meu'en cato, nyang meu'en chip, maka seolah-olah tacok jaroe taculok lam darah bui. Aneuk muda uroe nyoe mak meutuwah daerah lôn tuan. Daerah nyoe hana, ikeue lôn hana, ikeue lôn. Oh, sinoe hana. Sinan sama cit daerah lôn. Ha? Ateueh nama ka uroe, malam mita raseuki. HP patre, patre HP ka peunoh. Jak mita wifi free. Nyan jaga aneuk bacut. Ha? Sayang that ureueng agam ladôm, meunafakah hana geupeu lé keu ureueng inong. Sayang ureueng inong, keuhai sidroe tiap malam. Malam Minggu meu'en chip, malam Jumat pih geumeu'en chip. Pajan lom geumeu'en chip di rumoh nyoe sabe chip di luwa. Sayang that-that ureueng inong. Jaga aneuk, bèk meu'en chip. Aneuk muda poh 2, poh 1, poh 9 malam, culok jaroe lam darah bui. Poh 10 malam, culok jaroe lam darah bui. Poh 2 malam, culok jaroe lam darah bui. Poh 3 malam, ureueng-ureueng ka jeuet keu, ilôn hana teu'oh, biasa lalôn teuk. Nyan kalon. Maka nyang meu'en chip, nyang meu'en judi, han seulamat donya dan akhirat. Beutôi? Inoe beuteuga that, beutôi, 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 beutôi. Oke. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Hana teuga, beuteuga lom. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 100, boh 50 sama sajan. Aneuk muda pungo keu chip uroe malam. Duek bak keudè bak preh meunang teudong utang. Beutôi hana salah. Beutôi hana salah nyang meu'en chip singoh dalam nuraka. Sunat keu ngon teuk beuteuga lom. Agen buntut ngon agen chip musoh Tuhan. Boh 100, boh 50 sama sajan. Aneuk muda pungo keu chip uroe malam. Duek bak keudè bak preh meunang teudong utang. Beutôi hana salah. Beutôi hana salah. Nyang kawan rumoh tampa lé bang deuloi goe. Ka tem keuneuk beutôi-beutôi, rupanya na kée likot hana kalon meunoe. Nyan kalon. Nyan kalon Mak Ensyim. Hai, sayang that mak droe nyang meurumpok lakoe Mak Ensyim. Neupiléh lakoe droeneuh dan lakoe aneuk bèk Mak Ensyim. Masalah gasien na gob bèk Mak Ensyim. Beutôi? Hai, di Jantho baroesa dua lhèe ruboh pasangan dipasah lakoe gara-gara Mak Ensyim. Tanyoe teungoh hamil sibuleuen 2 buleuen 3 buleuen. Lakoe gadoh bak wifi. Memang lakoe droe peujabat hayeu that-that. Hoi, hana meurasa bangga lakoe peujabat nyoe Mak Ensyim. Leubeh meurasa bangga lakoe awak mangkat bak jagong bak dakwah. Awak mè becak, awak mè labi-labi, tapi dipuwoe ie reuôh keudroe beureukat neupajoh. Bèk meurasa bangga mak punya pangkat dan jabatan suami droe, tapi hase chip dimain judi. Bèk meurasa bangga mak meutuwah. Droe teungoh hamil, sayang. Aneuk peurtama watèe lahé, kuah, kuah. Aneuk keudua watèe lahé, kuah, kuah, kuah. Nyoe meunan watèe lahé nyang kaya jameun. Kiban cit. Nah. Nyan lahé dalam bajôh hai. Tapi aneuk nyang keulhèe mak meutuwah watèe lahé kon kuah-kuah klik. Lakoe teuga that Mak Ensyim. Ipuwoe hase chip. Ureueng inong teungoh hamil peue hawa? Peubuet dan cak. Ureueng inong watèe hamil po hawa ijus pukat, ijus tomat, rupanya ijus nyan ipuwoe daripada péng nyang hareuem. Watèe lahé aneuk kon kuah-kuah klik. Kiban cit. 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 Cap cit. Cit. Geutanyong lé ibu bidan, "Bu, kenapa anak ibu, anak pertama, anak kedua waktu lahir menangisnya kayak biasa, kuah, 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 Bu? Kenapa anak ketiga, Bu, kok lain, Bu? Kok ciam, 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 Bu?" Neuteu'oh lé droeneuh, lakoe lôn teungoh malam ngon. Han tuho geujak. "Oh, ini bukan anak kandung ibu." "Anak siapa, Dok?" "Ini anak seketer." Anak seketer nyang lahé nyan rupanya. Lagèe mah, mak, bèk mè chip. Na deungö? Na deungö, mak? Kembali ke pokok masalah, bahwasanya malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teungku, na hikmah kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi? Na. Toh hikmah jih keunoe. Neupeugah lé Saidina Ali, "Man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju dunya illa bil iman." Sibarangkasoe dipeurayeuk uroe lahé Nabi, sibarangkasoe dipeurayeuk, diagung-agungkan uroe lahé Nabi, maka ureueng nyan watèe maté, seulamat iman neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku, kamoe nyang peurayeuk uroe lahé Nabi nyoe, geubri syafaat Nabi, geubri. Peue uroe, Teungku? Uroe Rabu. Lôn baca dalam kitab Tanbihul Ghafilin, Allah peugöt singoh bak uroe kiamat, lam sigoe minggu tujoh uroe cit, lagèe donya. Allah peugöt singoh bak uroe kiamat, lam sigoe minggu tujoh uroe cit lagèe donya. Keunoe. Nyang peurtama uroe Jumat, nyang keudua, nyang peurtama uroe Jumat, nyang keudua uroe Sabtu. Alheuh Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Khamis. Keunoe. Uroe Jumat neupeugah lam kitab nyan mak meutuwah nyang Allah muliakan, uroe Jumat, ubena nabi, teumasok Nabi Muhammad, neujak saweue Allah lam syeuruga, nyan uroe Jumat. Ka. Uroe Hamèh Teungku, uroe Hamèh, ubena nabi, Nabi Allah Adam, Nabi Ayub, Nabi Sulaiman, neujak saweue Nabi Muhammad, yaitu lam syeuruga, uroe Hamèh. Tuléh bacut-bacut dua. Nyang keulhèe, uroe Rabu. Uroe Rabu neupeugah lam kitab nyan, ubena umat Muhammad, Bapak Presiden, Bapak Bupati, Bapak Pegawai Negeri, Teungku, ulama lain sebagainya, geujak lakèe syafaat uroe Rabu bak na Rasulullah. Keunoe. Lôn baca lam saboh kitab Jawoe, singoh geuteng geutanyoe mak bak mizan. Nan turi mizan. Mizan teumpat céng amalan manusia. Rupanya neupeugah lam kitab nyan Nabi hana neuminah neuduek di sampéng mizan. Nabi-nabi nyang laén mak meutuwah, Nabi Allah Adam, Nabi Sulaiman, hana geuduek di sampéng mizan keu umat. Tapi Nabi Muhammad cukup sayang keu umat. Aci neupet mata 2 minét neureunungkan wajah Nabi. Hana geujak saho Nabi. Hana geutulông Abdullah ayahnya. Hana that geupeureumeun ibundanya. Hana that geupeureumeun cucunya Hasan ngon Husein. Tapi Nabi Muhammad neuduek di sampéng céng. Malaikat neuhôi sidroe-droe umat Muhammad, "Pulan bin Pulen, ék ateueh céng." Ék lé geutanyoe ateueh céng mak awak kaju mak. Óh geucéng amalan keubajikan 40 kilo, keujahatan 60 kilo, sama deungon geutanyoe meurumpok tiket tamong lam nuraka, kareuna dit amalan keubajikan. Óh dudoe tacukéh Nabi, "Ya Rasulullah, nyoe umat neuh, ya Rasulullah." Neutanyong lé Nabi, "Umat toh?" "Umat droe, ya Rasulullah." "Na meuseulaweuet keu lôn?" "Na, ya Rasulullah." "Na ka peugah khanduri maulud keu lôn?" "Na, ya Rasulullah." "Na ka peugah bid'ah?" "Hana, ya Rasulullah." "Na ka peuhareuem maulud Nabi lôn?" Hana, ya Rasulullah. Na ka deungoe dakwah lôn? Na, ya Rasulullah. Soe dakwah? Teungku Sunardi Laweueng. Mantap. Hai khém, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, neubi syafaat, ya Rasulullah, keu lôn. Geucok rida Nabi, surban Nabi geucéng, geutiek. Iék keubajikan 60, iék keujahatan 40, lolos tamong syeuruga Allah. Neuhei ureuëng laén, neubantu lom. Neuhei ureuëng laén, neubantu lom. Nabi mak meutuwah seutia that-that, Nabi Muhammad neuacok umat mak meutuwah dalam neuraka. Keu apui tutong hana neuingat, nyang peunteng umat Muhammad asoe syeuruga. Sehingga malaikat tukang céng manusia beungéh bak watée nyan. Neujak malaikat na protes bak Allah. "Ya Allah, neukalai Muhammad, neukalai Muhammad, neukalai Muhammad. Hana mina bacéng. Meunyoe lagée nyoe meusidroe umat Muhammad hana tamong nuraka, ya Allah. Mandum syeuruga, ayo bacéng lé, ya Allah." Rupanya malaikat beungéh geuh. Pakon? Sabe-sabe Nabi Muhammad neulepaskan umat dari beleunggu nuraka Jahannam. Neukheun lé Allah, "Malaikat! Bék ka protes lôn, malaikat. Na katuri soe Muhammad nyan? Muhammad nyan watée lôn peugöt syeuruga dan watée lôn peugöt aras, kutuléh, meutuléh bak bintéh aras, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Sigohlom lôn peugöt gata, wahai malaikat, ka awai na nan Muhammad lôn sandeng di sampéng lôn Muhammad. Malaikat, na reuncana gata ka bantah lôn?" "Lakée meuáh lagée nyan, ya Allah. Hana lôn teupeue Muhammad nyang geunaséh nyang paleng neusayang lé droe, ya Allah. Hana lôn teupeue, ya Allah, andai kata hana Muhammad, lôn hana, ya Allah. Lôn lakée meuáh." "Jeuet, tacéng lom." Toh geudeh geucéng mandum sehingga tamong syeuruga mak meutuwah. Nyan ban peue uroe mak? Uroe Rabu. Ka woe lom. Teungku, uroe Senin ngon uroe Selasa, uroe Senin ubé-bé na aneuëk murit jak saweue gurée lam syeuruga, nyan uroe Senin. Uroe Selasa ubé-bé na gurée jak saweue aneuëk murit lam syeuruga. Nyan kalon. Keunoe, mak, na peureulée jak saweue lé gurée lam syeuruga? Na peureulée? Ah, i donya peumulia gurée. Boh yum gurée. Bék peureulée keu naleueng watée tameu-ueh blang. Peureulée keu umpang watée geutanyoe takoh padi. Bék peureulée keu eungkot watée tapajoh bu. Bék peureulée keu teungku watée ma teuka maté. Watée ma ka maté ma jak bak rumoh teungku. Engku. Engku, aléh mata geulungku he geutanyoe. Nyan peumulia gurée. Le that-that mak meutuwah jasa gurée lam donya nyoe. Nah, hai. Nyang bibi na saboh tumpôk dua ribée teungoh habéh na taseumeubeuet. Kon mangat leubeh-leubeh awak meunan laôt. Awak droe meunan laôt, meunan laôt cit. Nyan teungoh taseumeubeuet. Maé beuet. Kai cukai lé sipon. Bak punggong cukai. Teungku, weh sipon neukalon teungku. Sipon teungku itok ié lam geuliweng kée. Ga lam geuliweng ngon iteumé tok ié. Teungoh geupeublah sipon, ka itukai lé sijal. Teungku, sijal neukalon keudroe teungku. Neukira keudroe teungku, bak teungku yue kira. Neukalon sijal, peuna jal. Sijal teungku. Pakon? Sijal teungku, hai teungku tuha peugah teungku. Ka peugah aju pakon? Sijal teungku icukai boh lôn kalom. Teungku, oh, peunoh, lheueh teumbeuang geutanyoe siblah, oh, duroh. Kon hék mak meutuwah jasa gurée. Hai, uroe raya awak droe na neubuet majlis taklim. Na ikot majlis taklim inoe? Ureuëng inong ibu-ibu na ikot majlis taklim? Ah, na jak bak gurée uroe raya? Jak bak gurée uroe raya hana peureulée seudeukah. Lôn tuan mak di Laweueng jeuet neujak u Laweueng neutanyong lé turi. Na majlis taklim ibu-ibu 500 droe. 500 droe majlis taklim lôn jak sigoe na eu. Watée jak bak gurée, i kamoe hana peureulée seudeukah. Watée neujak bak gurée, sagai neucok amplop saboh, neucok o ijo nol jih peuet boh uram jih limong neujok u gurée. Neujok péng lagée 50 ribée u gurée. Nyoe jak bak gurée uroe raya, sithon dua goe jak bak gurée. Uroe puasa sigoe, uroe haji sigoe, beutôi? Mé seudeukah 2 ribée. Sithon 2 ribée tamah 2 ribée sama dengan 4 ribée. Tapeugah teuh teungku hi aulia tujoh, ha aulia tujoh teuma. Teungku seumangat lagée nyoe. Nyan nam ho mak, peumulia gurée, bék hina-hina gurée. Keunoe. Watée tameukawen aneuëk muda, aneuëk dara, soe peukawen? Gurée. Lheueh tapeukawen ka hamil, ka lahé sinyak, soe peutreun? Gurée. Ka geupeutreun, ka rayeuk, tabloe honda barô, soe peusijuek? Gurée. Ka tapeusijuek, cen keunoe, cen keudeh, hai gob keunoe, hai gob keudeh, péng reubah, ka luka. Soe peusijuek honda nyan lom? Gurée. Ka geupeusijuh, ék lom maté, soe seumeunoe? Gurée. Ka maté geupeukafan, soe peukafan? Gurée. Lheueh geupeukafan geutanom, soe tanom? Gurée. Lheueh tanom geubi khanuri, soe pajoh khanuri? Beupané na awak EU, gurée lah. Mandum buet gurée. Peumulia gurée, bék hina-hina gurée. Na deungoe mak, peumulia that-that gurée mak meutuwah, hai that-that jasa gurée mak meutuwah. Leubeh-leubeh watée taseumeubeuet aneuëk geutanyoe, aneuëk geutanyoe watée taseumeubeuet mak meutuwah, klo ladôm. Kok burak klo. Lakée meuah. Uroe nyoe na aju beuet aneuëk nyang klo-klo. Nyan jeuet geusortir lam rumoh tangga agam. Ka jak sikula, akak nyang cantik, Akbid, Akademi Kebidanan, nyang montok, Akper, Akademi Keperawatan, nyang cantik jelita rode, Akmil, Akademi Kehamilan. Nyang singét-singét jak jôk lé titi, jak jôk seulimum. Nyang bangai-bangai, teungoh taseumeubeuet geudekat lé teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Bermula ini itu satu pasal. Itanyong lé aneuëk ngeurok nyang bangai. Teungku, pasal toh nyang kuan? Itanyong pasal toh, peue pasal sipreh, peue pasal Rabu, teungku? Ladôm watée na jôk beuet teungku meutuwah nyang klo-klo. Watée geusurah tingkat. Al-miyahu, al-miyahu allati sab'atu asya. Ie geubagi tujoh. Itanyong bak aneuëk ureuëng klo. Ka muphom? Itu lé aneuëk. Hai, ka muphom? Klo. Oi, ka muphom? Icai teungku geujak yuk tampa yuk nyan gob. Pom geupeuduek. Ka muphom? Nyan jeulaih. Oh keunong tampa barô jeulaih. Hai, neuajok beuet aneuëk mak nyang lagak-lagak, nyang ganteng-ganteng. Setidaknya lagée Teungku Sunardi. Walaupun hana that ganteng, tapi kok hana that ancô muka kan. Lagée mah. Ladôm geuajok beuet nyang ceudah-ceudah lagée mah. Nyang capik-capik lagée mah, nyang capik kok nyang hina tameudoa beuet nyang puléh nyang ceudah nyan. Ladôm geuajok beuet aneuëk sayang meunoe jak. Hai. Eh, troh dayah. Eh, troh dayah. Ladôm nyang ka lheueh pernah keunong peunyakét stroke, até jak. Ikalon lewat dayah nyan, pane awak ceumatok lam blang. Nyang modern-modern, seumangat agama. Neujok aneuëk nyang carông-carông, ladôm bangai nyan maya. Hai. Lôn tuan na balée saboh ilaweueng, na sidroe aneuëk murit lôn cukôp brat bangai mak meutuwah. Tameudoa aneuëk murit sinoe bék na lagée nyan. Nan jih Kausar. Si Kausar nan jih. Ilôn setiap woe dakwah teutap lôn woe balée siat. Lôn urut badan, sakét badan mak ilôn. Sabab dong sabe. Hana duek-duek dong sabe, lagée awak kau. Jadi mak meutuwah bak saboh malam lôn dakwah i Gongrong Meunasah Miet, lôn woe rumoh. Troh bak balée kheun, "Sar," han kalon manyak bangai. Ka urot badan teungku siat, "Jeuet teungku." Sira diurot badan lôn kutanyong bak jih, "Sar," "Na lôn teungku." "Ikah teukeudi maté-maté singoh bak uroe kiamat, peue galak keu syeuruga, peue galak keu nuraka?" Kutanyong lé lôn bak jih. Ijaweueb lé jih, "Mak, ilôn teungku." "Teungku ho?" Itanyong lôn lom. "Hai teungku lam syeuruga, pane mungken teungku lam nuraka?" Itu lé jih, "Meunyoe teungku lam syeuruga, ilôn bah lam nuraka," meunan itu. Abu Dol paté bangai. Tapi rueng diurot laju. Oh, dudoe kutanyong lôn, "Hai Sar, teuma meunyoe lôn lam syeuruga, pakon kah lam nuraka nyoe?" "Ilôn teungku kulakée meu'ah bak droe teungku, lôn bék lé meusapat ngon droe teungku, kutakot. Meunyoe meusapat ngon droe teungku singoh, neuhôi neuurot droe neuh lom." Ipike na murot lom singoh. Kok hana bangai sinoe. Nah, makanya peumulia gurée mak beuh, beugét ngon gurée, karena hubungan gurée singoh sampai uroe kiamat mak beuh, bukai lé. Nyang selanjutnya dua uroe teuk. Sabtu Minggu. Uroe Sabtu ubé-bé na aneuëk jak saweue mak lam syeuruga. Nyan uroe Sabtu. Uroe Minggu teungku ubé-bé na mak jak saweue aneuëk lam syeuruga. Keunoe. Na peureulée mak-mak droeneuh jak saweue lé aneuëk lam syeuruga? Peureulée. I donya watée syék-syék lagée nyoe bék neuhina-hina aneuëk neuh, walaupun bateue mak bék neuhina-hina. Ladôm watée aneuëk bateue batat, hai jak u blang, hai jak u neuheun, hai jak u lampôh. Peue neukheun keu aneuëk? Beu-o lagée bui saboh. Ya Allah, ya Tuhanku. Lagée bui beu-o, itu oleh bui lauteun anjih-anjih beu-o, kée beusalah lom. Makanya bék hina-hina aneuëk. Lagée mak, ladôm keu aneuëk geukheun aneuëk asée. Ya Allah, ya Tuhanku. Lôn mak jameun 2016 hana lôn pakai moto mak. Hana lôn bloe moto, lôn jak moto, jak dakwah moto jalan. Bak saboh uroe lôn jak dakwah Meulaboh. Lôn ék moto i batoh, moto i lhée reutôh. Lam moto rupanya na suami istri, na aneuëk barô 6 buleuen lam moto. Iklik aneuk nyan lam moto. Iseuôt lé yah, ka iem kamoe lam moto gob. Ka iem karu lam moto gob. Ka iem na. Geukheun lé yah, ka iem aneuk asèe, aneuk asèe. Teuingat lalu-lalu, ya Allah, pajan aneuk asèe ka ék lam moto, tuh jom naboh keudeh. Makanya bèk neukheun sapeue keu aneuk. Hai, keunoe. Aneuk geutanyoe mak meutuwah nyang meuninggai 15 thon u yup, baik inong ataupun agam, baik putéh ataupun itam, nyang gohlom balek nyan awaknyan asoe syeuruga. Lôn baca lam kitab Yawaqit wal Jawahir dan dalam kitab Tanbihul Ghafilin, sinan neupeugah, singoh aneuk geutanyoe nyang meuninggai 15 thon u yup, nyan mandum lam syeuruga awaknyan. Neupengumuman lé malaikat Ridwan. Pengumuman kepada aneuk Islam nyang meuninggai 15 thon ke bawah, marilah tamong lam syeuruga. Aneuk tanyoe mak nyang meuninggai watèe tsunami hana sempat tapeuseulamat. Aneuk geutanyoe mak meutuwah barô lahé 6 buleuen 8 buleuen meuninggai donya. Nyan awaknyan neubangkét lé Allah hana lé pareksa, bulat-bulat lam syeuruga. Iplueng aneuk geutanyoe, meusiseue aneuk geutanyoe lam uroe kiamat, ilop lam syeuruga. Rupanya na bos aneuk miet sidroe jitham pintoe syeuruga, meunoe itham. Itanyong lé aneuk miet laén, "Hoi! Keupeue katham pintoe syeuruga? Nyoe hana galak minah kah tamong lôn." Iseuôt lé bos aneuk miet bak watèe nyan, "Wahai aneuk miet, aneuk miet, sigohlom tanyoe katamong lam syeuruga, kutanyong sikrek bak awak tanyoe. Awak tanyoe soe peulahé?" "Mama." "Soe bi susu?" "Mama." "Soe dodi-doda?" "Mama." "Soe tingku-tingku?" "Mama." "Soe rhah bajèe?" "Mama." "Soe peuambu?" "Mama." "Tega awak tanyoe kalop lam syeuruga uroe nyoe tanpa kami seorang mama?" Sinan mak teuduek awaknyan hai tamong syeuruga. Geubeudôh malaikat Ridwan geuparoh awaknyan. "Shh, shh, lop. Lop lam syeuruga. Lop." "Hai malaikat." "Pakon?" "Mama." "Hah?" "Mama lôn." "Lop aju." "Hai kamoe lop kamoe mama. Mungken kamoe meulop lam syeuruga, mama kamoe hana ilop. Mama kamoe ka ilop lam nuraka. Kamoe hana meulop cit malaikat." "Hai, lop aju lam syeuruga." "Hai malaikat." "Ka lop aju, pakon kreueh dak igoe pada awak lé. Awak kaju na palak lé." Malaikat ibu palak. Ka lop aju, hai lop, hai geupeuke lé malaikat geuhadapan ngon Allah. Aja baca lam kitab nyan. Ya Allah! Neukalon ya Allah aneuk ureueng Islam nyang maté sigohlom balek 15 thon u yup, hai lop lam syeuruga ya Allah. Pakon? Itanyong ma ipat. Ma ipat teuma? Ma dalam nuraka jahanam ya Allah. Jadi, awaknyan meunyoe hana ma hai tamong lam syeuruga. Ya lakèe ma. Oh, meunan. Meunan mantong malaikat. Kajak lam krueng Al-Kausar, kacok ie Al-Kausar, kapasoe lam ceriek. Nan turi mak bahasa ceriek baroe. Ata leleng ie. Peue neukheun sinoe? Ah, lôn pike catok. Ah, rupanya sama jih. Kacok ceriek sapo-sapo, alèh nyan kacok glah sapo-sapo. Pluk, pluk, pluk lam phom. Hai, pluk lam phom. Bahasa Indonesia peluk. Ah, pluk. Kacok pluk sapo-sapo, kajak jok keu mak, keu awaknyan. Icok teuk mak meutuwah ceriek sapo-sapo dibagi keupada aneuk miet-aneuk miet. Ijak yue lam uroe kiamat. Uroe kiamat, uroe that tutong. Tidak ada tempat melindung. Oh, uroe teuka. Uroe kiamat cukup deuk. Hana warong bu teumpat tabloe makanan. Uroe kiamat teulanjang, hana, yaitu toko bajèe teumpat tatom aurat. Uroe kiamat cukup murah, hana warkop warong kupi teumpat tajép minuman. Nyan adalah uroe kiamat. Ijak aneuk geutanyoe mak meutuwah, jak mé ie, jak seutôt droeneuh mak meutuwah. Rupanya aneuk-aneuk awak neuheun, ma awak kaju meutuka mak. Ikheun lé aneuk, "Mama," iteutôt lam uroe kiamat. "Pat droeneuh ma, nyoe aneuk droeneuh ma. Na teuingat neuh ma watèe tsunami warbèe 14 droeneuh plueng lôn neutinggai ma. Mama, mama, nyoe lôn ma, kuintat ie keu droeneuh ie Al-Kausar mama." Ijeungeut lé mak awak kaju. "Nyan pat mak e keu aku." "Ma e, nyoe pat nyoe ma keuneuk, nyang kamita-mita ma keuneuk." Ieu lé mak e. Make that tumbon nyan pih jeuet lagèe doyok aku. "Kon ma lôn droeneuh, ma lôn tumbon lagèe droe meunyoe. Hai aneuk ka pih jeuet kulawét nyoe susah kuda aneuk meutuwah. Kon, kon ma lôn." Rupanya mak ituri han meutuka singoh. "Kon ma lôn droeneuh." Awak droeneuh pura-pura aneuk na ibi ie. Aneuk, nyoe ma kah aneuk kamé? Ié aneuk keunoe. Kon, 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 kon. Aneuk, meunyoe memang nyoe kon ma kah aneuk, kanén aju nyoe bunda nyang keudua. Bèk mayang, hana bunda ilôn. Teutap hai bi ié. Óh dudoe aneuk kaju, mak awak kaju iseuôt, "Mama, mama, mama." Icukéh droeneuh, paham icukéh. Ban kalon likot ka aneuk droeneuh mak. Rupanya 2 thon meuninggai watèe na péh tirom, icok lé meuruwah nan kalon likot. Nyang ka aneuk nyan, ka aneuk nyoe mama. Mama, lôn sayang that keu mama. Neuuem aneuk neuh. Neuseuôt, aneuk, peue na geujok lé Allah aneuk mama? Icok mak ié ka Kausar. Ijok keu droeneuh, mama, nyoe ié ma. Neucok lé awak droe bagah-bagah na ajaéb geurah neuh. Kok mangat ié ka Kausar. Aléh nyan mak meutuwah neukheun lé awak droeneuh. Alah ya aneuk meutuwah, untông na matika sineuk meuhan ka abéh keu uroe nyoe. Nyan kalon gara-gara aneuk bèk neuhina-hina. Bèk neuhina-hina. Teungku, lôn teungku meutuwah meusaboh hana maté aneuk ubit lôn teungku meutuwah. Na soe cok hana. 12 boh aneuk teungku. Baroesa ikab lé asèe saboh hana jadeh maté teungku. Ya hana. Meunyoe lagèe nyan kiban cara, teungku beuna lagèe cerita teungku peugah beuna saboh teungku. Teungku, meunyoe lahé nyoe adoe teungku, meunyoe hamil nyoe teungku, watèe lahé kuceukak saboh kuit aku jeuet. Nyang meunyoe neuceukak, ipreh singoh. Bak titi siratal mustaqim ipreh. Ijeungeut lé aneuk. Nyoe pat awak wiet takue kaya. Makanya, bah meuninggai keudroe. Neuteuek lé awak droeneuh, geuteuek lé ureueng agam. "Teungku, kamoe beungéh meulagèe nyan peugah haba." "Pakon?" "Masa itém mama, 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 papa, papa, peugah itém." Nyan pakon itém? Neupeugah lam kitab mak meutuwah. Pakon itém mama? Karena jasa mak leubeh rayeuk daripada jasa ayah. Lhèe boh mak peubuet, hai peubuet lé ayah. Toh, mak meungandong. Kamoe agam na meungandong. Sigoe kon cukéh yah sigam, yah sigam, 13 boh sinyak hai beukée lé, nyoe aneuk keu-14 urosan droe sigoe. Nyang meunyoe han beukah keuleumbu geuthon balek nandun. Nyang peurtama mak meungandong, nyang keudua toh lom mak meulahirkan. Neubeuke ureueng agam mangat dan meulahirkan, tatoh ék kreueh bri pluek kuah maté teuh. Apalagi tameulahirkan kon mangat. Nyang keulhèe peue lom, nyang keulhèe adalah menyusui. Peue tabi keunoe kurinong? Ka aneuk peue tabi lipéh nyoe sapeue dan lagèe teuplek. Makanya mak meutuwah lhèe boh keulebihan mak hai lakukan lé ayah. Lakèe meu'ah, meunyoe woe uroe raya jok péng keu yah 70, keu yah, yah 70, mak teutap 100, koh 30. Nyang meuho, le that jasa mak meutuwah tabandeng ngon jasa yah, eu keunoe. Watèe mantong mak dan mantong yah jameun tanyoe, teungoh malam mak meutuwah neupeuéh sajan yah teuh, eu keunoe. Biasa tanyoe watèe jameun mak geupeuéh lé mak teupat, bak teungoh kasô nyan lé. Blah wie ayah, blah uneun mama. Ka meunan, na teuingat keu almarhum ayah almarhumah teuh. Soe tapeugoe watèe sakét teungoh malam? Ayah ilèe. Tapeugoe ayah. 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 Kok gasa su yah? Peue na kan? Ayah, adé sakét ék. Ma sakét ék peugah pakai ya. Teuma bak soe ayah geupeugah hai, apa tu jameun mak hana rumoh batèe lagèe inoe. Rumoh Aceh mandum. Ya? Ayah, neupeuteun lôn u yup ateueh ék ayah. Hai, kupeuteun kah lôn yo kubui. Teuma ayah ku hana seumayang cit sama lagèe awaknyan. Bèk le that peugah haba. Ayah, lôn sakét ék, ayah, geuneuk lé ayah. Neupeuteun lôn ayah. Oh, uroe ka uet boh salak, boh keumudé ka uet malam peugoe dokée. Nyang meunyoe yah. Meunyoe yah. Meunyoe yah. Hai tapike lé mak tapeugoe teuk mak. Na teuingat keu almarhumah dak? Na teuingat keu almarhumah mak teuh nyang hana lé neuwoe bak Allah tsunami? Ban tapeugoe mak, "Mama, mama," kok lembut suara mak. Walaupun uroe nyoe mak hana sayang lé geutanyoe ka neuwoe bak Allah. "Mama," kok lembut suara mak. "Peue na boh até lôn? Peue na boh jantong lôn? Peugoe-peugoe mak, peue na peureulèe aneuk?" Kok lembut suara almarhumah nyang ka neuwoe bak Allah. Walaupun manyét hana mupat, ureueng sabe-sabe tameudoa beujroh ma tanyoe. "Mama," "Na lôn aneuk." "Mama, adé sakét ék." "Sakét ék aneuk?" "Nyoe mama." "Na trép ka?" "50 minét nyang ka u likot, mak." "Teuma pakon aneuk hana peugoe mak?" "Lôn peugoe ayah. Lôn peugoe ayah. Kiban peugah lé nyang meuthée nyan, ai peugah yue tuwée lé uroe. Hana kutoh mak, lôn peugoe mamak." Hana peue aneuk meutuwah, bah mak peutreun. Neucok geutanyoe lé ma teuh watée nyan mak bak saboh masa. Neupeutreun mak ateueh tanoh. Neupeuduek neusuek iluweue lé ma. Geumumat lé bak bahô mak bék reubah. Neugeusuk bak kudo, neukheun lé mak, "Toh aju neuk." "Aa, aa." Bék neukhém, ya mak, an. "Aa." Pluek lé aneuk tutui dua aneuk teubiet. Aleuh taduek ék neurah lé mak ngon jaroe hana leuwat, mubék, oh, hana leuwat. Aci rhah ék bak yah. Aci bak yah rhah ék. Han geurah ngon jaroe, ngon peue cit, ngon tapak geurah. Oh, geurah ék mak meutuwah, luka lubo aneuk 11 gadôh asoe. Pakon? Tapak lagée mata keulungku tajam. Nyan meunyoe ayah leumbot that. Geucok lé ma teuh lé almarhumah ma, geucok geutiek lam ayôn teungoh-teungoh malam geudodi doda. Aju neuk, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah." Poh 2 malam mak hana geuéh, kumong mata geuh. "La ilaha illallah." Ka teungeut mak tamong deh. Kuak, kuak, kuak. Ka jaga mak lom. Hana geuéh mak. Sampai poh 4 suboh. Aneuk ka teungeut, beudôh droeneuh mak keuneuk jak éh, ka jaga yah sigam, nyang pih na peue tapeutimang. Luar biasa jasa mak, mak meutuwah. Maka bék peusakét até mak. Neupeugah lé Nabi, "Man adza walidaihi au adza ahadahuma yadkhulun nar." Sibarangkasoe umat lôn dipeusakét até mak, disentuh até ureuëng syik, dipeusakét até mak, maka dia akan masuk dalam neraka jahanam singoh. Mak, nyang peusakét-sakét até mak akan neupeutamong lé Allah dalam nuraka jahanam singoh geutanyoe meunyeusal. Watée taduek lam nuraka singoh tahôi mak, lhée goe tahôi mak. Toe-toe tahôi mak. Nyang peurtama tahôi mak teuh singoh. Tulông, ama neutulông, leupah tutong apui nuraka. Geuseuôt lé mak. Wahé aneuk, hanjeuet mak tulông ngon parang puntông sabé lôn ka ilanya. Tahôi lom ma teuh. Bantu, ama neubantu, leupah tanhu apui nuraka. Wahé aneuk, hanjeuet mak bantu ngon mata geulungku sabé lôn ka ilanya. Tahôi ma teuh mak meutuwah. Tutong, ama that tutong, leupah that tutong apui nuraka. Wahé aneuk, hanjeuet mak tulông ngon parang puntông sabé lôn ka ilanya. Mak meutuwah nyang Allah muliakan, peumulia mak, bék peusakét até mak. Dumna peungorbanan mak keu aneuk. Dumna sayang mak keu aneuk. Neukalon keunoe. Dikala tanyoe tameukawen jameun mak, taduek kamba keue mak, beutôi mak? Geupeujok lé ureuëng syik kamba keue. Tapi geutanyoe na aneuk lhée boh mak. Aneuk dara teuh lhée boh. Ikheun lé aneuk dara nyang peurtama, "Mama, lôn keuneuk meukawen mak, toh kamba mak, ha mungken adék kamba likot malam peurtama bék asam mak." "Mama, neubi mak kamba droeneuh keu lôn kamba keue mak." Neuseuôt lé awak droeneuh, "Hana peue aneuk meutuwah, kamba mak kamba keue cok keu kah." Mak paéh ngon ayah, atrét u likot. Kamba cit lhée boh, aneuk dara lhée boh. It singoh itanyong lom, "Mama, ilôn kumeukawen cit lagée si Aka. Toh kamba mak ilôn?" "Hana peue aneuk, kamba mak lôn bri dua kacok keu awak tanyoe aneuk." "Mama paéh?" "Mama atrét u likot. Atrét u likot." Bluh u luwa rumoh. Beutôi. Tinggailah geutanyoe mak. Uroe nyoe awak droe ék kalon lé aneuk. Faktor kana droeneuh mantong kaya mak. Kana droeneuh mantong licin boh mien ék ikalon mak. Kala tanyoe ka tuha mak, ipeugot jambo mak meutuwah. Keujadian di Beureunuen lôn peugah. Sithon nyang ka u likot sidroe ureuëng inong mak meutuwah meuninggai lam rumoh 3 uroe 3 malam barô iteupeue lé aneuk. 3 uroe 3 malam barô iteupeue lé aneuk. Mak meutuwah. Tinggai tanyoe sampéng rumoh nyang rumoh tireh mak meutuwah. Aleue tapéh mak meutuwah bak trieng mak tapéh beuancô keu aleue. Bintéh geuleupok meuria mak tasôk, bubông mak teureupat ijok nyang ka beuka. Beungoh icok bu mak meutuwah ngon pingan antôm. Keuneuk iboh ngon pingan mewah ikheun lé lakoe jih, "Bèk kaboh bu ngon pingan lagak beureutoh pingan teuk. Boh ngon pingan antôm." Ngon pingan antôm iboh bu teuréh punggong lom mak meutuwah. Iboh sira dua aneuk, neukheun lé uroe bak aneuk, "Aneuk, sigoe-goe aneuk bèk karéng keungkot aneuk. Hawa kusie aneuk lagèe mak jok keu kah watèe ubeuet aneuk." Le that peugah haba, kon geuuet laju nyang ka na. Seudeh that-that mak meutuwah keudeh. Maka bèk sakét até mak. Limong boh ie nyang pernah mak jok keu aneuk. Neupeugah limong boh ie nyang pernah mak jok keu aneuk, tapi watèe rayeuk aneuk meusaboh ie kupi hantom pernah ibalah. Toh-toh eu keunoe. Nyang peurtama ie kutuban. Pajan mak geutanyoe geujok ie kutuban keu geutanyoe? Dikala geutanyoe geukandong sibuleuen dua buleuen, andai kata hana ie kutuban lam kandongan gobnyan, aneuk akan maté mak meutuwah. Nyang keudua peue ie lom? Yaitu ie reuôh. Pajan ie reuôh neupeuteubiet lé mak? Dikala tanyoe mak meutuwah tajak sikula, dikala tanyoe tajak beuet, dikala tanyoe tajak kuliah, ayah geujak u laôt dipot lé geulombang. Ayah geujak mita raseuki mak gapèh tidom. Geupeusaho 2000, 2000 deumi aneuk. Teunyata watèe aneuk ka rayeuk, lagèe keujadian lawét nyoe cit ban keujadian lam minggu nyoe di Tangkeng ngon Aceh Teungah mak meutuwah. Sidroe ureueng inong nyang ka jeuet keu peugawai neugri, dihuse mak lam rumoh, dipeuék bak peungadilan. Ipeugah lé jih, rumoh nyang nyan ka geuwasiat lé ayah keu jih. Padahai ureueng tuha nyan 72 thon mak, mata geuh hana trang lé. Aci neuingat andai kata teujadi bak droeneuh mak meutuwah nyang Allah muliakan. Aneuk tapeukuliah uroe nyoe, tajok S1, S2, S3, bahkan sarjana, tajok pangkat dan jabatan. Dikala ka hebat, ka na pangkat dan jabatan, dihuse mak lam rumoh. Sipoh até nyang hanco, sipoh até nyang han seudeh ayah meutuwah nyang Allah muliakan. Nyang keudua adalah ie reuôh. Nyang keulhèe peue ie lom? Ie mata. Pajan mak neurhok ie mata keu kamoe? Dikala kamoe mak meutuwah lahé watèe ubeuet, droeneuh ureueng gasien mak hana pèng aneuk ka sakét. Neumé aneuk neumeunoe rata daerah neukli. Ya Allah, bèk neupeupuléh aneuk lôn bèk sakét lé, ya Allah. Pajan lom neurhok ie mata? Dikala aneuk uroe nyoe ka muda ka dara, aneuk idrop sabu-sabu, aneuk idrop sabé-sabé, aneuk idrop chip, neumo neurhok ie mata. Nyang keupeuet peue ie lom? Ie susu. 2 thon neujok ie susu keu kamoe mak meutuwah. Hantom pernah uroe nyoe neujak bak kamoe na tuntot, yaitu ie susu. Nyang keulimong darah. Pajan neumeuteubiet darah keu kamoe mak? Dikala droe mak neubeulahé kamoe, meukubang darah mak meutuwah. Leubeh-leubeh aneuk peurtama mak meutuwah, beukah pha-pha teuh mak meutuwah. Neucok aneuk padahai droeneuh sakét, hana neupike mak droe sakét. Neukheun bak aneuk, "Ya Allah, lôn peulara kah aneuk meutuwah. Walaupun yah gana lé tsunami, teutap kupeulara kah aneuk meutuwah." Nyoe limong boh ie mak nyang mak jok keu geutanyoe. Bèk sampoe watèe ka tuha mak tapeusakét até mak. Kiban cit cara teungku, apabila mak mantong udeb jak woe bak mak. Ladôm watèe woe bak mak meuntang-meuntang ka na pangkat dan jabatan. Woe bak mak u Kaju keunoe. Mak ka tuha, ban iwoe ngon moto Fortuner tom di tom pintoe. "Mak! Neuweuek harta hana sadum mak. Lôn neujok neuheun-neuheun bak Kuala mak, neuheun beukah. Adék lôn bang lôn cukôp lagak neujok harta mak. Mak! Rupanya droe lagèe Iblih mak. Rupanya droe lagèe Iblih mak. Neutem peubeda mak meutuwah lôn ngon ureueng laén mak. Neukalon beuh, meunyoe kuwoe nyoe hana adé neubagi rumoh-rumoh kuteut, rumoh-rumoh kuteut." Neuseuôt droeneuh, "Aneuk, bèk kateut rumoh lôn aneuk. Aneuk, bak rumoh nyoe kubeulahé kah aneuk. Bak rumoh nyoe aneuk kumadeng keu kah aneuk. Bèk kateut rumoh lôn aneuk." Ibeudôh aneuk dijak u Sigli mak, dipuplueng moto Fortuner cukôp teuga. Paih bak titi keumbar iseunapet sinan mupok maté sampoe ngon tuha limah maté. Nyan neukalon mak meutuwah bèk durhaka keu ureueng syik. Kiban cit teungku, meunyoe ureueng syik mantong udeb jak bak ureueng syik, meunyoe ureueng syik ka meuninggai woe jak bak kubu ureueng syik. Neupeugah lam kitab Daqaiqul Akhbar, arwah mak nyang ka neuwoe bak Allah lam sithon limong goe geuwoe u rumoh tangga. Deungoe nyang keuneuk lheueh. Arwah mak nyang ka neuwoe bak Allah Mak nyang ka neuwoe bak Allah lam sithon limong goe geuwok rumoh tangga teuh. Nyang peurtama malam nisfu Sya'ban. Nyang keudua awai jitamong bulan suci Ramadhan. Nyang keulhèe beungoh raya fitrah. Nyang keupeuet beungoh raya Idul Adha. Nyang keulimong geuwok arwah mak tieb-tieb malam Jumat. Tieb-tieb malam Jumat ulama peugah geuwok arwah u rumoh tangga. Neudong bak pintoe arwah masa nyan sabe-sabe arwah di ru'ya mata. Didong bak pintoe lé arwah mak, arwah ayah. Neukheun lé mak, neukheun lé ayah. Aneuk meutuwah, nyoe lôn ka kuwoe aneuk. 15 thon aneuk meutuwah tsunami Aceh aneuk. Tapi hantom peureunah aneuk ka kirém doa keu lôn aneuk. Aneuk, peugadôh peulékahan. Jeunazah lôn aneuk dipuwok di u Geulam Barô aneuk bak kuburan masa. Tapi hantom peureunah ka kunjong aneuk. Aneuk lôn! Nyoe yah keu aneuk. Pakon cepat that tuwoe keu lôn aneuk? Aneuk, bèk ka tuwoe keu lôn aneuk. Rumoh nyang gata duek i kaju aneuk. Bantuan nyang gata dapat aneuk beureukat ata lôn na mak lôn aneuk. Aneuk, neuheun nyang gata peuleueh eungkot ngon meunulôh aneuk meutuwah nyan neuheun lôn. Aneuk, toko nyang gata meukat di kota Madya Banda Aceh aneuk lhèe boh kaca, lhèe boh manja aneuk, nyan aneuk toko warisan lôn aneuk. Aneuk, lampôh nyang gata pula tomat capli nyan ata lôn aneuk. Aneuk, moto nyang gata geuduek nyan moto lôn aneuk. Tapi pakon aneuk ka lupa keu lôn aneuk? Hantom peureunah gajak bak kubu lôn aneuk. Padahai lôn maté aneuk bak kupeuseulamat kah watèe tsunami aneuk. Bak kuacok kah aneuk. Teunyata aneuk, troh ie geulumbang nyang keudua aneuk. Lôn hana lé kuplueng aneuk. Kah kupeuseulamat aneuk. Lôn tinggai dalam laôt aneuk. Tapi aneuk meutuwah, 15 thon lôn woe bak Allah. Sombong that kah aneuk. Mentang-mentang uroe nyoe ka kaya raya aneuk. Ka meurumpok lakoe nyang le harta aneuk. Hantom peureunah ka kirém doa keu lôn aneuk. Ayah, aneuk, meunan cit ureueng syik meutuwah aneuk geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Mama, ma, neumeudoa keu lôn ma. Iseuôt lé ayah, "Ayah, neumeudoa keu lôn ayah." Nyan jasa ureueng syik. Ibeudôh arwah mak, arwah ayah geuwoe keudeh lam kuburan mak meutuwah nyang Allah muliakan. Maka jak bak kuburan mak. Teungku, watèe neujak bak kuburan ayah meunoe neubi saleuem, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Nyan mak doa khusus keu kuburan masa. Alang tajak aju bak kuburan ma, bak kuburan ayah ilée. Takheun mak meutuwah, "Assalamualaika ya abi, salam sejahtera wahai ayah lôn." Nyan saleuem untuk ayah. Teungku, nyoe saleuem untuk kuburan mak. "Assalamualaiki ya ummi, salam sejahtera wahai mak lôn." Mak meutuwah, meunan lah kira-kira. Na peureulèe mak watèe maté tanyoe ijak lé aneuk bak kuburan. Nyoe uroe nyoe keuneulheueh mak. Keuseumpatan paleng rayeuk mak meutuwah bèk teurupa aneuk geutanyoe lagèe keujadian di Takengon mak. Cok aneuk jak jok bak pesantren. Cok aneuk jak jok bak dayah. Cok aneuk mak meutuwah jak tiek lam pesantren mak. Watèe maté na tukang meudoa keudroe mak. Cok aneuk lhèe boh aneuk agam. Tiek dayah Ulèe Titi saboh, Labuhan Haji saboh, Seulimeum Ruhul Fata saboh. Saboh ibeuet glah tujoh, saboh ibeuet glah limong, saboh ibeuet glah lhèe. Paih mak meutuwah droeneuh uroe Jumat poh 4 meuninggai donya. Geubeudôh Pak Geuchik Kaju mak geutelepon u dayah. "Assalamualaikum Teungku." "Salam." "Teungku, woe siat mak neuh ka meuninggai meunoe seupôt." Itelepon lom Seulimeum, itelepon lom Labuhan Haji dan Ulèe Titi. Iwoe ban lhèe aneuk droe nyang tinggai bak pesantren mak meutuwah. Troh bak pesantren mak meutuwah, troh Simpang Kaju diwoe keunoe ureueng ramé lagèe malam nyoe mak meutuwah bak rumoh droeneuh. Itanyong lé Pak Geuchik, "Assalamualaikum." "Salam Pak Geuchik." "Mak lôn pat Pak Geuchik?" "Mak droe Teungku i dalam bak ruang tamu ka teuéh." Ibeudôh aneuk diduek i sampéng mak. Droeneuh mak ka geutôb ngon ija, mak lagèe nyoe mak geutôb ngon ija. Ibeudôh aneuk disila ija, ikheun lé aneuk, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Mak, ka neujak droeneuh keubah kamoe. Ka neujak droeneuh tinggai kamoe, mak. Mama, seulamat iman, mak. Icok mak jasad droe lé aneuk nyang neujok bak pesantren. Ipeutamong lam kamba, isuet jilbab, isuet bajèe mak diseumanoe. Sira-sira iseumanoe droe mak neuteupeue. Neupeugah lam kitab, ureueng nyang ka maté itu soe-soe nyang seumanoe droe dih. Neukheun lé droe bak Allah, Ya Allah, nyang seumanoe lôn ya Allah, ban lhèe aneuk lôn ya Allah. Saboh jabeuet u Ulèe Titi, saboh jijabeuet u Labuhan Haji, saboh teuk jijabeuet u Ruhul Fata. Hana rugoe lôn meuaneuk ya Allah, hana rugoe ya Allah lôn mita péng ya Allah, ban lhèe ya Allah, nyang seumanoe lôn ya Allah. Mak meutuwah, meunyoe na aneuk nyang saleh, ikheun lé aneuk nyang peurtama, "Hai adék lôn, gata nyang beuet u Ulèe Titi taduek bak gaki, nyang beuet di Ruhul Fata taduek bak dada, nyang beuet di Labuhan Haji taduek bak keupala. Adék lôn, taweuet mak beugét-gét, bèk gasa-gasa wahai adék lôn. Mak nyang ka lheueh geujok beuet nyoe, geukira beulanja geutanyoe wahai adék lôn." Di lé dipeugah lé aneuk. Nyan neukalon meunyoe na aneuk mak bak dayah, aneuk uroe nyoe nyang neujok pangkat jabatan, lakèe meu'ah mak, gohlom teuntèe dipeubahgia droeneuh mak. Nyang neuhina-hina, nyang duek pesantren nyan nyang peurateb droeneuh. Dikala droe datang sakratul maut, ijak aneuk dipintat droeneuh mak. Mak, la ilaha illallah. Karena nyang peuintat aneuk droe mak, itangkap suara aneuk droe bak geulinyueng droeneuh seuôt. La ilaha illallah. Neuwoe bak Allah husnul khatimah. Lheueh dicok jeunazah droe dimé bak meulasah bak masjid. Ikheun lé abang, "Dek, kah dong imum, adék, kah nyang pidato, bah abang nyang baca doa." Ibeudôh aneuk nyang keutulot didong imum, Allahu Akbar. Lheueh diseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." "Dek, pidato bacut di hadapan mama." "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak lôn ka neuwoe bak Allah. Kamoe meurupakan ureueng gasien. Meunyoe na piutang-piutang neupeumeu'ah." Lheueh dipidato lé aneuk. Ikheun lé aneuk nyang keuneusut, nyang keuphon, "Abang baca doa bacut keu mak jeunazah mak." A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Insya Allah mak, laén kali kesempatan dan meurumpok teuma, peue nyang dapat lôn sampaikan, neubi keu Allah beujeuet keu ubat, beujeuet keu nasihat dan beujeuet keu peunawa. Semoga pertemuan kita diridai oleh Allah. Hanya sekian dan demikian yang dapat kami sampaikan. Ila liqa, ma'assalamah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.